Kim pianpian tang mate. In a kipan kik pianpian hi ta ni inah, mi kim ciang inah, Sia Mangpi. In tua sun nungah i neih ding pen i maban zomto ding hi inah, khatna kipawlna thuvaihawmna maban pulakna Board of Directors a beisa 2019 pan inah 2021 sung ZIUSA Board of Directors sung pan inah panmun lakna, thuvaihawmna pulakna, mabante pulakna a banban inah hong nei ding a, tua khit ciang inah kipawlna nisim mabante le kalsuan zia pulakna hong omto ding. Inah a masa inah kipawlna thuvaihawmna mabante pulakna a kigingkhol ding inah zumvai, board office, tua ciang inah Board of Directors dinmun, kipawlna makaihna cih bang inah a banban inah samto ni inah, den khawngte kipan hak lo kha lehang, ihmut khawng peuh hong suak in cinah biryani dan pauh nek khit zawh. Zumvai pen pagin maw pulak ding. In a masa inah kipawlna thuvaihawmna maban pulakna Board of Director pan inah a banban inah hong neih nading inah zahtakna lianpi tawh a kisam hi pah ni. Hiah, lungdam ei, Speaker pu. Tu lian laitak board pan inah Treasurer pu, Pu Hau Mung inah maw, neihsa sum le pai tawh kisai laidal report hong hawm laitak hi in. Tuate et kawm inah ken board tawh kisai secretary report dan ci ni inah maw. Tua hong gen ning ei, i ngah kim tek hia? Hua binder tawh pen le stapler tawh kitep. I ngah hia? Lai sah pian ding. Lai mai 56 pha ding maw, laibu bu khat. A dang copy thum khawng om lai. Om lai, hong la vu. Okay. A thudan a bel sah pian le printing zong a hawi khem pian 200, 300 tung ai cia maw. A dan a representation, i kipawlna khat te khat ta maw. A binder ai cia cih dan zaw deuh a kong hi hin. Copy sawn leng en ei lei maw. Tua cih idea hi pian ei maw. Tuang na telsiam vo ci nin. A na en khawm theite na na en un la. Tuni print kik di cih zong a dal bel kiprint thei maw. Hi a binder pen hun lai ciang a binder pen kingah nawn lo ding. A deih laite na kei kiang direct in ngen un la. Tua hiah hi teng pan printer tawh print ding maw. Tuang gen nuam i ngei. Hin cin a ken hong sausak het kei ning in. Kei khit ciang board panin a ci ni maw, board panin a treasurer pu in hong zop ding tua a genkhol hi pah ning in. Ken a vekin den in ED cih dan a vekin sim sawm keng in a maw. Board min tawh secretary i vanna le a tom kimcing i thahatna le i thanemna lampangin a maw hong puai uh nuam i ngei. Bang hang a tua ci ka hiam cih leh hih report a tawpna page nen leu cin bang i mu a le ci se ni na i musuah loh tuam na di. Na en di vo. Chat dan nih om mate. ZIUSA BM attendance record 2019-2020, a nuai ah 2020-2021. A mal neu pian in, ahi hang hih ci et leng present vive kimu mate. Ahi a leh pute, pite. Hih report sungah kong guanna hang pen Board of Director te in ah meeting maw, tua zah a kikah cih lahna hi ei. Meeting kah ngei lo, meeting kah ngei lo board pen hat thei lo dih ci ni maw. Giat vei tuak meeting kinei in ah, tua sungah nen suk leu cin present teng pen a kah hi den maw. I hun piak tan. Nai khat ta va tuat hi leng, cih dante pawl tua hih limtak a et theih ding. Bang a hih report ka hiam cih leh, tuni a ei i local kipawlna ciat ah meeting attendance maw, record thei in, hih i naute in, YD te in na meeting record uh ciang ngetteh hih dan in pia thei ziau leng, amau a dia nop ding dan maw. En zoi zak kik dan nop ding dan e. Tua meeting nida ki record ngei lo. Hih thuthak dan zaw deuh ci ni maw. Kipawlna hoih nading tua. Board te ko le ko i gamtat hoihna kipulak i phial zongin, hih pen a ci khan hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah, kei report taktak pen laimai nga bek, laimal neu a kizing laimai nga bek ahi ve. A masa dal page nga teng maw. Tua in tua sungah neihsa i zong, khawmpi min tawh, ahih kei leh committee min tawh, tanute, committee te, tua khit ciangin ah EO te cialna, EO kibehlap maw, cih bang dan teng tua om ding. Tua khit ciangin ah, hih sungah ka pulak nop khat lai pen, tunen ei teng bek hi lo mate, ei sungah, hih YD sungah meeting langkah, khawmpi langkah lian maw, board member pan nih om. Tua bang zong hong point out kai ve. Bang hang point out ka hiam cih leh, en i tate hih i minam nasepna, i minam bup ai-awh a kipawlna a i tuat leh, i tate i tawsawn kei leh maw, ei tawh bei hi leh, ei pil kisa lo, siam kisa lo, muibun kisa lo kawmkal ah hi leh, ei tawh bei ding dan suak maw. Tua hi tak ciangin ah inn sung pan, ei sung pan pan ni cih etteh tak ka sak maw. Board sung pan member nih, a tate gel tua kut hong kuan litlet maw, tua amau mimal phat nai lo, tun a min zong lo tuan lo ding kai ve. Ahi hang hih report sungah om hi cih maw, tua khat, kibang khatna pualam ah tua hong gen nuam ing in ah. Tua khit tak ciang, laimai 57 a pha lakah, kei a page nga maw, laimal neu. Tua lo a dang teng pen khen thum ahi ve. A dang teng khen thum ka cih pen khatna ah thukhunpi, constitution maw, ZIUSA constitution, page 10 le page 1. Bylaw, ZIUSA bylaw, page 20 le page 3. Tua khit tak ciangin ah, genvai thumei let maw, page bang zei a le. Genvai maw, 16 hi lo ia, 12, 13. Genvai thumei let laimai limlim ci ni ei maw, laimai limlim in ah 16 pha ding. He, a official record ka cihna maw. Tua hi in ah, tua pen kei zong ka sepcil hi in, a beisa koi dan lian cih, i copy ding cih zong lah, lem khin lo ci ding hi a. Kei ngaihsut theih na dan, i kipawlna in hoih in ci ei cih maw. Tua kei report sungah kong guan hi in. Hih pen a kipuah, a kikipsak nunung pen version hi ei. Tua ciang a gentehna in ah local ah constitution bylaw nei nai lote in hih zong kuka thei. Ahi na leh. Tua khit ciang nihna, vaiba tam lo liang na ci uh hia? Na tam lo liang. I phone laih leng mang khin lai ci ve. I deih pen koi hiam, i deih loh pen koi hiam cih zong lah khen siam tuan lo. A tamzaw in maw. Tua ciang hih a bu sung mah om leh cih maw. Tua ei a ding in ah bang le bang le sim zong sim sawm ni. Tutung, tuni ciangciang bang kumcin khawmpi ah thudong pen kumcin khawmpi sial a thudong ngei teng bek. kei kumcin khawmpi thum vei maw li vei maw i pan maw. Tua i hong muhsak kei i tel dan maw pen bang hiam cih leh ei kipawlna dangdangte li sagih i ve, li giat hi lo, li sagih. Zomi Innkuan kipawlna dangdang li sagih tengin a dothuai tengin dong lo ci ding hi a. Dot theih bel right ci ni maw, hun kihong leh. A yanga hihte en sim ngei lo leh a koi pen hi a leh khatvei leh lah kumsialin kipuahpha ci ve aw cin kithei zo lo e. Tuni pen ni thak in la ni cih maw. Tuni ang paikhawm a zahtakhuai tangmi palai teng khempeuh hong zawn ing. Tua le kei a ka khup nadinah kammal zat dan zong en ni. Kei zaw cila kisek pak lo hing maw. Tangmi a teh e khat guak tawh at neu napi ne. I kipawlna i thupi sehna zong suak pian maw. Tua khit ciangin upama hiah Pu Mung San bang San Antonio pan Mung San pen ken Mung gol, M gol maw. San a zong S gol in space e. Aman ka bida dan tuai lo hi, Mung San tuai ding, S neu ding ci e. Tua ken laih pah. Tua dana mimal a i zahtak mah banga mate. Tun ei a tangmi a khawmpi kahte sung panpan kei leng pam maih ci ni ei maw. A pilna bai leh i standard khat bang, i quality khat bai leh tua su a lai sung beka min kizang lo. Tua pen hih munah ka zat nop a thupi pen inah ka gen nop thupi khat inah pi le pu en zang inah i khangnote en la zong maw hilh ding e. Mister le Missus mate hi US te i zat ziau dan. Mister President, Madam President dan maw. Tua mikima i zat hi ci maw. Siate zong i deidat nai lo. A Reverend i zatna mun pen a tuam ci mai ni maw. Zang lo le ZIUSA ang lut tak cia Reverend hi nawn lo cih hi peuhmah lo e. Tua cia i kammal zat ziate makaiten nai tam in um veng aw ken. En en zizen, zut zut zizen maw. Pacika khat dana a gelgel uh hin maw. Tua i en a mipin zatsak ni. I thukhunte zong simsak ni. I theih kei a le nambat tua zah, tua zah, tua zah ci a maw. Tuate i point out theih nading maw. Tua kei lam pan tua teng gen in treasurer hi in cei le tuna lungdam ei le. Ai ve, lungdam ei. Den kimeihsetna ci ka min zong gen kha keng ina. Ka min pe Hau Khan Mung hi ina, Hau Mung in ang kisam. In tua tak ka minthanna bel Zomi Innkuan makai khempeuh piangthak ding ci hi mawk ai cia. Tua mana chairman pute pawl tawh thu kigen leu pen nuih ta tawh kipan zel e. Lungdam ei, sumkepna tawh kisai ina tawm ka gen men dawh bah. A tu hunah lai tawh kikhak hong lemtang nawn loin zel vive tawh hihsak kai ve. In kei kihopihte pen makai hi ina, a hiah hong khakte pen sum kem, amau thu na kiza khol loin ka phone number tawh hong hih ziau, phone number tawh hih tak ciah ei, kei bank a lut. Ina ZIUSAtreasurer@gmail.com tawh hileh ZIUSA bank ah direct a lut ahih ciah lem mahmah. In pawlkhat bangin a thei ding pipi pawlkhat in zong a tul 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 nih nih kei bank ah hong khak zel e maw. Tua zong ve phadawm lai pawlkhat in ah ka min pen Pu Hau Mung ci ziau check tawh hong hih. Pawlkhat Pa Mung a ci tawh in a suma zong koih ziau khawng om e. Tuate bang bel zang nuam le lem peuhmah bilbel ahi ve. Mailamah kuakua na sem zong tuate pawl theih ding kisamsa ing. Email mah tawh hih ding maw. Tua pawlkhat in pen thei lo ahih ciangah hong dong in ah, hong dot sung mah a, amau hong hih pah in lem mahmah. Pawlkhat bel a thei mahmah dan hi a hiang kei bek mah hong khak zel e. Lawmte cih dan le tu khiukheu. Hom khiukheu a cih dan. Lungdam e, hi takah lai, hi takah bank a khawng a masa in a en le hang release fund le general fund. Hi a nungah genvai, hi a dal tawpna genvai hi na, genvai bel a sum tawh vekin ah om pah in tua tam gen kei ni na hi. Bank pen genvai a khawng om in ah, general a khawng om in ah, release a khawng om. Bang hang release a khawng tattara kihi hiam cih leh a diakin ah online pana hong kipiak ziau theih nang, donation hong piak ziau theih nadinga release fund a kihong. Tua hi inah tua release fund ah a om pen kum kipat inah 3093 le pia 90 om inah tu kum khat sunga kizang, hiah mun nih ah kizang inah tun tua sungah hih release fund ah Zogam Democracy Fund a lut pen 16,962 pia 12 tawh, tua tawh a omsa 1151 le pia 84 gawm le hang tu laitakin ah release fund ah 18,119 le pia 96 om. Tua khit ciang general fund ah, hih general fund nambat 1 ka cih pen tua term kipat lian a sum om zah 39,638 le pia 61. Kum khat sunga sum kizang pen 151,919 le pia 1. Hin a lut khempeuh, kum khat sunga lut khempeuh pen 128,000 le pia 14. Hin tu laitaka general fund a om lian pen 89,549 le pia 48 om. Hin hitakah, hitak ka at khak loh ci ni in tua Zogam Democracy Fund pen a kingah khempeuh 93,205 le pia 37. Zogam Democracy Fund kingah inah a kikhaksa pen 32,146 le pia 44 kizang khin. In tua hi, tua paninah Zogam Democracy Fund a cian lai pen 44,096 le pia 81 tu laitak lianin a cian lai. A yang tua pen tata dong ngat keng inah hih tu laitaka total balance ka cih 89,549 le pia 48 tawh tua pen noh kik kul ding. Tua i cia tua tawh en suk le hang tu laitaka general fund pen 40,000 khawng om ding dan suak. Tua khit ciang i ngah lai ding, i piak lai ding ci ni, a khong payable a ka cihna. Hih hotel sap mahmah zong 13,000 bang ahih tak cianga tua le hih a nengneng tawh 15,000 ka at hi inah tawm zaw thei zong tam zaw thei. Ngah nading leuleu ah laibu man ding le tua puanbawlna tua pana kingah ding teng ka tuat tak cianga 26,000 tua kim kingah ding. Tua ahih tak cianga tua teng kingah khin leh sum pen 100,549 le pia 48 general fund ang lut ding inah, hih sung pana Zogam Democracy Fund pen 44,096 le pia 81 nohsuk le hang 56,000 kim om ding suak ve maw? Tua teng hin cia, lungdam ei leh. Lungdam ei. Sorry. Tawmkhat zekai kha naupangte a thak ne zo lo khawng om kha mawk in ta ka buaipih le zekai kha mawk in eng tal siam ba. Lungdam ei, ya, speaker pu tungah zong lungdam, maban na zom thei na man nuam ing ina. A thu ina, board chairman in i tong tanuk kik dingin, speaker pu pen a kisap le, a lu tunga khuzel in den a i koih bangin koih ziauziau zo ni mada. Mangsak ni ina, ong zom kik dingin, tuni agenda dan ina, board lam panin a report, board secretary in i ngeina mah bangin a pulak khin suakin, agenda thumna tawh khat kijam kha in mada, sum le pai vai pulakna hin pawlkhat in agenda mu nai lo zong om khan uh cin. In board lam pan a man takte EO lam pai ni ina, den ciang sum le pai vai zom ni cih dan khat ngaihsutna om napi in ahi zong sum le pai vai pan khin ve dih ciang made. In tua khat, board agenda nambat khat le nambat thum ka cih pong hang kuamah na et lo lam bel hong thei peuhmah ing in, kei peuh hong en gega mawk uh cin. In Viber group a pongbong in hih agenda kong khak Viber group ah a mul kha tengin khut nong lam uh dia. Tu lian laitakin a hong kha na om hia? Kuaman hong kha lo maw? A thu in bel, kizen lahna zong hin cin hia paper tawh kiprint khia in lang kihi le hin ahi hang, tu khang hun a dingin ah bangbang hi le electronic mate i zat theih ding, tampi takin ahi ci dana i kalsuan mana zong chairman cih bangbang ci tawh hong mu tawh kibangin hehpihna tawh na na en tangtang un mate. Agenda danin, inin khai le, sum le pai vai tawh kisai, kipawlna tang, a thumna ah maw, tuni part 2, kumcin khawmpi part 2, agenda thumna kipawlna sum le pai, dinmun tawh kilai financial report hi na, khatna ah kipawlna tang sum ngahna le zekna hong pulak khin in, genvai sum ngahna le zekna tua a ban kuan, accountant maw, treasurer maw, tua khat khat vei, brief na nong pulak sai kik ding uh, tua khat hong ngen kik nuam ing e, genvai tawh kisai. Pu Zo Tuang om hia? Pen genvai dih hia? Thu a bel, financial report, treasurer in a veka report ding hi na, aman a genvai lian hong report nuam lo ai tam, nang hong ngawh ai ciang. Hong gen mai ning in a, tua den a, i lai hong kihawmte sungah a nuai ah a masa balance sheet a kici om vakin a nihna general fund maw, tua na lem leu cin, a zom ah, tua sungah kitel pen in cin ah, tua dan in limtakin na en leu cin kitel pen in te, a veilam a pen tua kha in sum tua zah lut cih maw, a kha tawh ki om vakin a, a taklam kiu a expense i zatna teng maw, tua om in cin ah tua kha in tua zah lut cin ah a balance lian pen hong en pak ning in ah. Ken ka report khempeuh a tamzaw pen, screenshot tawh bank online pana man zai in ah, a balance a kituak pia khat zong a kipelh vet lua ka hi in ah, a kitel kei le zong, hih teng lian a kong hawmna uh bel hong hih keng in ah, board te kiangah ka report ciangin ah, screenshot tawh a sum om zah le ka tuatna kituak hi cihna a man lian a maw tawh, tua ka lahna suaksak ing ah, June kha 30 ni ciang lian i sum neih lai pen balance pen 16543.83 hi cih tua hong gen ning ei le, lungdam ei le, a kitel lawm le a kei kiangah zong na dong un la, tua khit ciang, a kicing zaw na deuh le hong, ED board i phalna om le ken hong pia ning, ahi hang hong kipia khempeuh pen board le innpi phalna om lo pia kimawk publish loh ding cih zong a pawlkhat thupi om kha inteh ci ni, lungdam. Lungdam ei, accountant pu. Genvai sum ngahna le zekna tawh kisai tuni kumcin khawmpi a pulakna thupi pen ahi ciang, treasurer pu in ahi zong genvai tanupi pan na behlap nop om a le hun tawm khat hong la thei nu cei. Okay. Lungdam ei le chairman pu, ken tawm khat, behlap ding ci om ken cin den a, Pu Zo Tuang accountant pu in gen teng mate, tua teng i sum kidok ding khempeuh, a tawp nang nusia ci mawk leng na khol lo a, khat pen hih report sungah kihel kha kei kha maw, hang in ah, EO panin ah, ED tungah, June 10 ni ma ko, ka puak uh in a man tua pen pin khin ei ang, June 23 ni a khat nusia lai maw. Dal Suan Thang a kici maw, Battle Creek pan, Mexican pan maw, tua pen, full man kipia cih tua khat. Ei ang tua zong sum dok khin uh suak maw, a sum, na lak khin ahih ciang den a genvai sum ciat lai, teng khat le cih accountant pu in report tua a finalize ding suak maw. Tua hi na a kician lo, kampha kamsia ci mawk ding hiam, tu tam bang pen hi na en leu cin a genvai report phase hi wan maw. July 2020 pana hong nusia ei tamdan kum khat July tu ciang hileh i luangpham limlim 48 tak hi mawk ahi ve maw. Tua hi inah teng 7 dektak phial bang kipia. Pakkual man teng tawh maw. Hi in a masa pen 2019 tua online meeting, online panin ah a Covid hangin ah annual conference a kinei suak in tua pen zong kipin veve maw. Hi in ah tua zong tawm tuan lo cih di suak ve maw. Hi in ah bangzah, 18 phadawm deuh ci ni. Yen vai lut 18. Hi in ah teng 5 le 36,250 bang luangphamna kipia. Pakkual man, yen vai lut lo teng pen a beisa 2019 in ah 18 maw, 150 tek tawh kikha. Tua ciang tu tama yen vai lut lo 11 maw, pakkual 150 ta tawh zong kipia veve cih leh tua lo, sumdon maban ahi zong, mithak ahi zong cih pongman kila. Cin cin tua a dang om nawn tuan ken ci tua i gen vai sum le i tel loh nam le cih tua dena Pu Zo Tuang a khawng ten pui ing gen tua teng cian lai cih dan tu tadih bel tu kikal ngom deh kileng nusia pak om lo kik bilbel cih dan. In cin, Pu Suanpi i di pu in ah behlap diam le lah mate tua a man hong na khat le lo dia lungdam ei leh. Ken vai pu in ah Pu Suanpi i di pu ci ai ciang in ah ken vai tawh kisai, i di pu in na behlap na pom na. Treasurer Pu Ellen na behlap na pom na ken vai. Ai ve. Lungdam ei, na en un la, hih sum le pai ngahna le zekna tawh kisai agenda bupi a man ciang hih khawmpi a kah a kuamah peuh in question thei, dong thei, kum thei. Bang ci dia, sittel thei maw. Hih pana i pass le a pass hi ta maw. Tua i te tua khat na en phapha un la. In gen vai tawh kisai ah, sum le pai zekna ahihna tawh kizui in tua hong kipulak pen ei i term July to July maw tua. 2020 July, a taktakin July hi in a hiang i khawmpi bel Covid hangin ah kha nih khawng khin tawh September in zang hi in ahi zong a report bel i muhna ciangah July to July danin pai in, 2021 July ciang hi in ah. In ahi zong, IRS lamah tax filing i bawl ciang, tuni ciang a na kizang suak. Pawlkhat in bel a hi mah zang kik lang hoih lo ding hiam a ci lah om maw, a fiscal year, IRS i zat pen December to December hi in ah, tuni i theihpih mawkmawk dingin, ena Pu Mun Mang cih takin maw, a hoih lamin gen le hang Zomi Innkuan USA kipawlna in i laizom sanggamte mual hong liapsan, US leitang tungah mual hong liapsan i luangpham himhim pen, a 40 50 gana hong hi to kei maw. En tua pen July to July hi in IRS a report na ah, a tua lam IRS lam tax filing a ka na vanpihna tawh kizui in, January to December kha guk bek kik ci ni in ah, tax file ciang December 2020 December ciang kihi ai ciam maw. Tua January pan ka na lak to kik takte, 2020 January kha ni 1 ni in ah hong nusia pen Thang Khan Zam hi in ah, tua kipan a kisim to ngekngek, US leitang tungah maw ta, en a kisim to ngekngek 2020 bekbek pen mimal 90 linlian in mual hong liapsan ahi ve. Kum 2020 years maw. Tua lakah i luangpham pen cih takin ah a vekpi a bel luangpham kha lo, bang hang hiam cih leh pawl lut, member hihte hang genvai pawl lutna hong lut lo in tua lo, a mimal in ah hong sim pang ning khat. 30 dektak pen bel, 90 pan 30 dektak pen bel Pakkual ciang tawh ma kihanmawl a kikha in 60 tang 2020 sung maw, dena bel July to July in, tua pen January to December a 60 tang pen mual a luangphamna a kipia in pawlkhat full a 15,000 le Pakkual man 150 a kipia om in, pawlkhat Pakkual man bek a kipia om in, tua teng 2020 bekbek pen bel teng 9,180 tak ai ve tu tung IRS a i puak maw. En, ci lehang, IRS puak dan pawlkhat in zong thei ni in, i pen social service ege funeral service assistance kici in, en, tampi takin gamdang a a thei lo pawlkhat in zong na sumzekna uh IRS hong report le ung khawng ci mawkmawk maw. Tuni tangmi le palaite in i theih gige dingah hihte record kician taka kipuak sinsin a min a puam tawh a sih ni a sih kha tawh a kipuak hi inah, hih ci banga kongzing pana kikona pen ei sung pan i om a le zong tunin na theih nading uh hong en tektek un, limtakin hong sittel un. En, sum le pai pen scientist ciah mahmah, treasurer kinei, accountant kinei, tua khit ciang audit kinei, deninah audit thu hong gen khau tam a thei keng in, audit tutung pen Sia Hau Khai tawh, Pu Dong No tawh, Pi Kim Pi tawh a kicial hi in, hong hawmna sungah zong verify len mat thu te mata. En, hih pen independent panel dana a kicial hi in maw. En, hia a len mat thuna hong kihawm khin mate. A kihawm khin inah tua khat, na up kei vua le amau tungah zong na up loh na thu uh na complain thei hi uh teh. En, den ciang ZIUS forum ahi zong social media ahi zong sum tua zahzah kine hi, tua bang kizang hi mawk cih inah i mua le ei kimu ding hi hang ci mai ni. En, tua khat hi en la, tua khan tua agenda sungah khat om lai inah, fundraising tawh kisai maw. Tomkim cinga report na ding inah sum le pai vai agenda sungah fundraising tutung, fundraising, T-shirt bawl hangin mata 2020 kumcin khawmpi a ding inah Indianapolis a bawl sawm i manin T-shirt hiangin tua pen a beisa kumcin khawmpi, 2020 kumcin khawmpi ah a report khin hangin tua khit zawh. I ZDF, Zomi, Zogam Democracy Fund ahi zongin, tua khit ciang tunai a Zogam Democracy Fund a dia T-shirt bawlna ahi zongin ah, tua lam tawh kisai a tomkim cingin ah, ZDF lam i di pun tomkim cingin nong, a thuin nong report thei tam cih leh, fundraising lamah tavuan khante inah, Zogam Democracy Fund tawh kisai maw, sum le pai vai i lut laitak a i te gawm vet leng. Tua le siangtho pai. Hoi pai, nuam a ngei. Tua hi en la, tua le, hi sum le pai vai tawh kisai inah financial report tua ciang, a dong nuam, a question nuam, a tel lo i om a le hun a hong hi ni inah, suakta takin hong la un. En, khut lam ni inah, kituh ngeingai kei ni mata. En, na min le na puam, na kipawlna ci hong gen un la. Dai siang e. I YD te om loh ciang a pau nawn lo i mawk le. YD te hong sam lai di ve, hong en cik zak leu zong ei zong. Dam khan. Khat bek e le. Mawk peuh maw. Report te hampha lo lo ding maw. Question om lo a pass ding cih. Ai ve. Ai dia le. Ma kai ma ta. Ha? Ei, khat bek nga hang ei, lungdam ei. Kei ka min Vung Lian Mang hi inah, ZIOK pan. Ci ni inah hi i balance sheet ka na et tak ciang inah, Zomi, Zogam Democracy Fund cih mata tua omsak hang inah. Kei board sungah zong kihel lo ka hih man inah a paizia zong a tel pha lo hi ing inah. Tua a bahututa kawm ding inah mata. Sum kikoici ngah a ci ei zong, kikoici zat a ci ei zong, bangzah lian cian hiam ci ei zong. Tua i sep dan i bawl dan khat hong sit cih dan hi kei zong inah a thei nuam hi ing e. Tua tawm khat kei bahututa ding inah mata hong gen thei leu cin lung. Lungdam ei. Sit mah ci zaw ni, a sit ding tavuan i te maw tuni. Sit ding hi zaw, sittel ding, bangci dia a kisap leh treasurer te hiang tu ding hi zaw maw, ngeina dan in ah. Senate panel cih khawng maw taw, Congress khawng ah hi executive office pek mah pen a mai a tu a sit cih tak kiset hi. Tua khit ciang a pass vua leh a hoih pan maw. ED Pu Den in bel executive director report pan hong gawm ning ci sam in, hiai sum le pai vai, te tua vai, hong extract khia in la, a tua min hong report thei dia. Tua Pu Mangpi hong ngetna tawh kisai. Zogam Democracy Fund tawh kisai pen i theihsa hi in, i gensa mah bangin ah Zogam a ding cih ngimna mate, Zogam a tena ka gen mah bangin Zomi movement bek hi loin Zogam neih nading ci mai ni. Zogam ka cih ciangin ah Zogam state maw, gentehna Chin state cih dan deuh te pawl dan a, Mon state, Kachin state cih dan a, tua ngah theih nadingin ah non-violent movement le armed struggle a kisam danin ah neih theih ding cihna hi in, tua ngimna tawh, tua target tawh i kihel hi in ah, gentehna in ah non-violent movement a i cih tak ciangin ah constitution drafting committee cih khawng i Zogam state a ding cih khawng a sum kisam ding. Tua ciangin ah a gam nei le hang law enforcement kisam ding. Tua ciangin ah security and defense kisam ding cih teng tawh tua ngimna hi in ah, tua pen a kidonna ah online a hih GoFundMe panin a kidong, tua ciangin a jail panin kidong, tua ciangin check panin kidong, tua ciangin a Zomi Innkuan kipawlna tuamtuamte panin a 200 ta kidong maw. Tua a kidong khempeuh pen, hih a fee khempeuh a hong kilak khit ciang gentehna in ah GoFundMe panin ah a hong pen 2.99% processing fee cih dan khat om maw. In tua khempeuh hong kilak khit takteh i ngah zah lian pen tuni ciang hiah den in ah treasurer report in hong kigen, a gen khit ngel in cin 93,205 le pia 37 kingah maw. Tua lak panin ah tu laitakin ah dena ka cih danin ah, ei sung ei takteh, i Zogam sunga dingin ah hih defense maw, defense a dingin ah, a kizang pen pawlkhat om in gentehna in ah galkap defense a sem dite puansilh nikten ding cih khawng maw, uniform leina cih khawng ahi zongin ah tuate zong kisam. Tua ciangin ah lam khat panin ah hih, Zogam state i ngah tak ciangin ah hih dan maimuaipi a kiom thei lo ding ahih takteh constitution khat kisam. A tawm penin charter khat kisam photphot ci ni, first step dingin ah tua dinga kizang pawlkhat zong om in tua teng khempeuh a kizatna pen 32,146 le pia 44 pha in tu laitakin ah ZIUSA Bank ah hih Zogam Democracy Fund lian pen 61 le pia, 61 le 58 maw, 61,058 le pia 93 a cial lai dan hi. In tua teng pen, ZIUSA Bank account ah a om lai, treasurer sumkempa tunga ama report na tungtawn a kila zaw bang hang hiam cih leh kei, mapanna ahi phial zongin a sum khempeuh pen treasurer account ah, treasurer tungah a lut a kipuak hi zaw hi cih tua dan in hong dawng leng kician a kitel kimu thei milmial in ci le ci ni le lungdam ei le. Lungdam ei hi di pu, hi, hun hong lai ni hi vai maw, sum le pai vai ahih ciangin ah, dong nuam lai i om a le hong lai ni in ah, i di pu report na tungtawnin kei board chairman in ei tawh ka theihpihna, coordinate-pihna tampi tak zong om maw. Zogam Democracy Fund cih ciang Zogam ama kammal kawmna Zogam a pian nading hi ngiat in, Zogam pian nading bel thakhat thu a magically ci ni in ah mitphial bang hang piang ding hi lo ahih ciang a bukim mah hong kisam mah ta, a thukhunpi a kipan a government, a governance system a gel zia ding ahi zong a nun, policy le tua charter gel nading ahi zongin tua khit teh, interim government, saklam lam ka lam sanggamte kam kawm leng interim government of Zogam mah ta, tua cing liang dong ngimna nei a hih fund a kikoih to hi in ah. In hih mun ah, confidential zong hi sam in ahi zongin tuni kumcin khawmpi thupi mahmah ahih ciang, Zogam pian nadinga vaihawmna i cih pen, bang ci dia, tangpi numeina pangin a thei ban loh vai tampi tak a om hi inah. Tua tawh kisai inah, nitak ciang zong dena ED puan cih mah bangin mata political forum sungah, political charter i cihte hong sianpiak nadingin zong lamen hang inah. Tuate pen i sepna ci ni inah, a thu hong hilhcianna hi zaw henla, i nasepna ah a bukim mah zong sep ding kideih ahi zongin, a lungdamhuai mahmah thu khatah tuni hong kah a kuamah peuh Zomi Innkuan kipawlna makaite na hi uh zong, tangmite na hi uh zong, palaite na hi uh zongin mata note hanciamna mah le a diakin fundraising committee a makaite, ED pu a kipan mata, amaute hanciamna tawh sum le pai hizah a kingah zo suakin, a kizekna ah kipheng zek sam lo cin maw, project fund ei i ngeina den dan mah a project fund om in tua ci banga fund proposal hong om tak ciangin ah ZIU USA board in deihtakin kikhin khai in, bang cia phase 1, 2, 3 tawh kizek in, social media khawngah, amau ang mawhsak nuamte na, ne mang cih dan mata, zek mang cih dan a, zek mang nop theih zong hi khin khol lo. Zek mang ding hi leng ba, a teng tun teng khat dektak 90,000 val ci leng thakhat suak kizek khin ding ahi ve, tun kizek khin dek lo lua kisa, seh thum suah seh khat bek limited tawh deihtaka maw, ki scrutinize ding maw, ai kei leh deihtaka analysis kibawl in, board a nei tawh cinin kong report thei ah, kician tak mah inah NGO te i project paidan mah in, hih project i thulu bang hi a, a ngimna bang hi a, a ngimna tangtun le bang a gah hi ding a, a fund bangzah bei ding a, tua a fund, kizang maw kizang lo cih danin kikoici review ding a, cih mate, tuate deihtaka a ki analysis limta bawl theih ding proposal kicing a om tak cianga, a ki allocate ai kei leh a kizek khia pan hi cih tua khat hong hilhcian beh ningin, policy tawh kisai bel nitak ciangin a political forum sungah, ED puan zong hong hilhcian thei in cin a sum le pai vai lianah maw, hi agenda lianah don nop beh, question nop beh ama le, ya, Sia Van Lian maw. Ken kong don nop pen, bang hia, board ah hong kihel lo i ciang i tel lo, ka tel lo tam in cin. Na khat, a zatna pen tamzang kei hong sa lo zaw ing inah. Tua pen hong dong nuam zaw ing. Bang hanga tamzang lo i hiam cih khat. Inah. Tua le, maban a dingin, ahi pen, dena na cih mah bang unah, hun saupi a ding hi a. Ahih teh, hih fundraising nasep pen, bang zah ciang maban nei hiam maw? Ngen zo kisa lo kai ve ken, hih online pana GoFundMe te zong hoih mah inah. Tua pen hih khatvei donation dan khawng hi inah. A nai piak ding hi ci kai ve. Zomi mihing khat inah, kha khat in bangzah pia ding. Kha khat a nasepna, a khasum panin a percent bangzah a pia zo ding, kikhen inah tua dan inah gelna i nei hiam? Maban a dingin tua ciang bek zong hi lo inah, kum simin kha simin don i sawm hiam? Zomi Innkuan in 200 cih kiang kuang pen tawmsa lo kai ve. Aina, chairman kong dot nop ah. Tua ahih manin ah, hih sangah a kicing zaw le tam zaw dingin Zomi pen 20,000 val bang zo US a om hi leh. Tuate in ah, tawm khat tek tang leng. Kum khat a 1,000 pia zo ding nak tam mahmah ding ciang Pasian thupha tawh. Tua hi teh, hih hun lem, hun pha pen maban a dingin a gelna i nei nai hiam cih ken ong dong nuam ing. I tawm zang ong sa lo zaw leh, dong ong sa lo zaw hi ngei, sum ong ngen ngen un la, a ci kai ve. Pawlpite kiangah zong ngen un, ko biak kei bang pastor ka hih manin ah, pawlpite kiangah ngen un. Tua ciang mimal ah zong ngen un la, Zomi Innkuan ah zong ngen un. Tua dan gelna i nei hiam i maban a ding cih hi ka dotna, lungdam ei. Lungdam ei Sia Van Lian. Thu nih maw, khatna, sum le pai, sum tang lian tawh kisai mate, financial report ahihna tawh kizui in. Tua khat, lam khat panin ah hanthotna zong suak ahih ciangin ah lungdam huai. Thu nihna ah, gelna om hiam mate, zek nading ci ahi zongin a project ci mai ni in ah, gam le minam vai maban mate. Tua pen tua khit agenda kik ah mate, sum le pai tawh a kisai lo danin khen zaw ni in maw, a policy le a project, gam le minam vai danin ah sum vai siangsak phot ni in ah, cihtakin, zekkhelh ding zong kilau man gen leng maw. ED pu cihtakin sum le pai vai board chairman in sai kei, ED in sai kei cih om loh nading mah zong treasurer pu i khut tung mah zong kizang. En tua khit ciang accountant in zong theihpih hi a, auditor ten zong verify. Pawlkhat in zong social media zong mu kha ni. Ei sung pan zong a um mawh zong om kha ni inah, GoFundMe pan ahi zongin Zogam Democracy Fund, ZNV ahi vang maw taw, tua ding mah zong silh kei hi ing inah, tua fund inah tampi kingah khen in cin tampi takin zong hih policy a support lo pawlkhat in zong lipkhap thei maw. Sum tua zah tak ngah ta ai leh cia a na patau a, a mimal bang zong ko lawh bang kitak thuak mahmah maw taw. Tua sum teng tua ci zak hi cia hong thei taktak leh kizang nai lo hi zaw lai, man gen leng khatna ah a kizang nai lo hi zaw. Nihna ah tua den ciang zong hun hong lai sam nin, don beh ding tawh kisai ah maw, planning kinei to. En ahi zongin tu tamza dingin ah i di pu hanciamna tawh minam cialpi bang, pastor teng tawh thum vei bang kinei manin tua khit ciang response tungtawnin maw taw, ei mimal kimin koici pau en ding, pawlpiten koici pau en ding cih pen hih kumcin khawmpi sungah zong agenda khat a guan ding cih khat hi in. En tua vai tua khit ciangah i project agenda dingah koih to ni inah, tua ciang tong dawng phot ning mate, Sia Van Len. A dang ngam lai hia? Ei, kingai. Thei nuam pong hi ing inah. Tun i Zomi Innkuan i policy maw taw, policy le procedure i ci hiam? Policy le principle ah a nambat ngana hih kipawlna in thagum hatna suang lo hi maw taw, suang lo ding, non-violence hi kici ci leng, tua bang mun bangah a gentehna inah Zogam democracy ngah nading, armed struggle ahi zong bang ahi zong, thau tawite ahi zong, a tuamtuam panpihna zong om ci leng inah tua bang munah ei policy, ei principle le tua i thau tawite i panpihna pen kumpite muhna pan maw taw a buaihuai kha diam? Tua ciangin ah ka za ngeina dan ah hih biakna pawlpite ahi zong, NGO te ahi zong inah gamdang ah maw taw mundang ah tua bang dan a huhna khong a piak uh tak ciangah zong kumpi lamten zong pawlkhat pen nungzuih cih khong zong nei theih tuak uh inah ci mai ni inah, ei bel a terrorist te panpih cih bang hi kei. Movement a dingin ah ei ZIUS in 501c3 hihna tawh koici bangin kalsuan hanga mailam unah, mailam unah ka cihteh tua tuan tua Zogam Democracy Fund i pat pen tuma kha nih kha thum lai ahih cianga IRS i kisai ding pen mai kum tax filing cianga a lut ding hi pan maw. Tua hi cia tua dena ka gen nakah lut nai lo. En ngimna le kikupna ah tua bek hi kei a beisa in zong Zomi movement a dingin ah tampi tak zong kipang. Armed struggle direct supply ahi lo hang. Tua munah i theihsa dingah US government policy sungah State Department tenah National Endowment for Democracy ci-in ah, en tom gen pak ne bahu tu ta dingin maw. Global Chin Democracy Movement te bangin tu lian laitakin teng 200,000 val maw, State Department pana, NED, National Endowment for Democracy pana teng 200,000 val na ngah uh ahi ve. Chin State bek a dinga maw. Tua teng 200,000 val teng tawh Mindat a kihawm zong om, tua khit ciangin ah Thantlang a kihawm zong om, Tedim Tonzang lam bel ngah kha lo. Ahi hang Champhai camp khawngin bel na ngah kha cih ciang, nitakte town hall meeting lamin piau ning ka cih tuate khawng zong question and answer danin ah i theih tantan kishare leng tua khat a tuamin ci ni in ah. In US government policy ah democracy a dingin mapang ahi a leh lam khat pan amau i self defense ding ciangin ah thauvui thautang a tawi zongin terrorist ci lo uh cih khat mata. In i phawk gige ding ah CNF okra Zing Cung, tua tuma 2006 lai in ah khatvei kiman ngei hi ven maw. Amah hong pai ngei, hong pai zelin kiman in, CNF pen terrorist ahih manin hih pa ci-in Canada pana hong lut lian ciang kiman in, kha 6 tak thongkia hi ci veng aw. Tua laitaka amau lobby a na neite kizen in amau executive order a cih mata, president i order tua dante ah terrorist i cih group pen bang teng hiam cih define a pen Congress i thukhun ah ahih kei leh resolutions om lo ahih cianga executive order tawh CNF a kipan Kawlgam a democracy movement a mapang taingyintha letnatkai phuaisite pen terrorist hi lo zaw in democracy movement a pang ding hi cih khat, kei sangah a thei zaw le expert zaw i om a leh tua khat research kik ni in ah, tua khit ciang Zing Cung ang a suakta pan ahi ve. En tua ahih kei leh amah terrorist group supply money laundering tawh a kiman ahi ve maw. En tua khat executive order khat zong om ngeisa om hi. En tua ka cihnopna ei tua lamah lut ni a ci keng in a beisa 2020 ciangah democracy movement a i hihte pen ya, tax IRS filing pen public a zong a kihi in, tulai laitak zan dia kifile ahih ciang, om nai ken cin kum khat hal khit khawngte mau public a kikoih hi in ah. En humanitarian support and democracy fund cih title tawh a kiguang ngiat hi in ah. IRS ah hong kikhia zong ah, aw, democracy fund a ci ve vua le ciah a kimu veve ding hi veve. Pawlkhat in ah hong chengchauh mawkmawk in, in ahi a democracy fund, democracy movement a dinga a US government in zong National Endowment for Democracy tungtawn a IRS bangin ci mai ni, IRS a thei zong om in ni, IRS i ta leh mate, amau tua tungah fund a ngah zaw uh ahi ve. A tua teng koi a lut hiam ci leng hih NLD government a lut ma bang ci leng Khun Maku Ban tungtawn a nesat pan a KNU, KIA te tung vive a lut ahi ve. En tua dan ma a US government in zong democracy installation ahih kei leh democracy improvement ahih kei leh democracy policy a khantoh nadingin ah tua a neih uh en tua a len kip hi hang cih tua lamin ah a sumtang ahi lo, financial ahi lo mata a thu lamah tua lam ang sin ngan i detail ei lam pana i justify na ahi zongin i Zomi movement pen nitak ciangin ah i di pu lamen ni in ah tua lo a sum vai lian e le question khat sam lai ni. Ai ve, am nawn kei leh agenda tungtawnin sum le pai vai financial report tawh kisai mata, question answer te a kisam teng kidawng in tua khit ciangin ah sum le pai vai tawh kisai in ah objection ci ni in ah lungkim lohna le thukim lohna om lo ahih manin ah treasurer ahi zong, accountant ahi zongin mata amau report na ahi zongin a genvai i di pu report na sum le pai vai tawh kisai khempeuh Zomi Innkuan USA kum cin khawmpi a kah mipi a tamzaw ci ding maw, a vekpi in mata thukimna tawh kikipsak hi ci, tuni treasurer pu tawh mah zong cial kawm ni in ah, treasurer pu hi lo, secretary pu hi in ah, record a tua min ah na na nei hen la, na zing ciangin ah ahih kei leh ni na lom kik zaw hen la maw. In dena kong zakai man vai khat bel kichuan chet, bang cia caw khangin recording secretary zong nangman nong sem suak mai dia, secretary pu i cial mai dia. Nong awi kei uh hia? Ahih kei leh volunteer nuam na om uh hia? Tuzing ka cih danin nitak report i kipat ciang secretary, recording secretary cial ni cih, a dang khat bekin huh leng e leh. Kuan huh ding? Panin a Bawi Lian cial nuam i ngei, kizen in cei, a huh ding. Bawi Zam, sorry. Lem dia Bawi. Nang na omna pan nang i hih danin na record to ziau le le man record din no gel hong kithuza dingin tua khit ciang final khat hong kal khat sungin ah nong thuatsak ding uh tua. Kiging phakhet kei veng aw tua dingin lap lo lai kei ciang a. Laptop om khat hi le bel nuam in cin maw. YD numei lam pawl le le lem dia. Hawm. Laptop na puak kei le khut tawh. Hawm ci pha i sana le. Kimpi muang zaw ing a man tawm cik knowledge tam thei zaw i ciang maw tua. Board sung pan khat bek hian la maw, board pualam pan hi zaw le. Cini maw le, lungdam ei, amau gel in, tawm khat kei kicin lana manin ah, kamau kamau pian. Kha le lungdam ei, tua i ciaptehna nakpi takin agenda a zo suakin nakpi takin lungdam ing maw taw. In agenda a khat ah pai kik ni in ah board reports pen hiah secretary pu in a huampi in hong gen khin danin thei ing in tua khit teh ahi board report zong a hawm khia ni a hawm te maw taw. I laibu zong hawm in ah a kician mahmah ci ni in ah, tu kumcin khawmpi kuante bel nawh cih tak nawh. En kamphatna tawh sang kikhak ahih manin amah zong full time phial in ah hong kitom kei in, Zomi Innkuan USA kipawlna tangthu maw taw, brief zong hong bawl in ka cih tua mu lai lo hi leng kilawm maw te. Ok. Homework. Thei pau le secretary pu in ah mailam ah secretary ahi nawn kei phial zongin ah homework nei hi. Lungdam mate, board lam panin pulak nading tawh kisai board chairman ka hihna tawh tukum Zomi Innkuan USA Board of Directors panmun len 21 lakah 2019-20 a dingin ah a kite Washington DC pan ko 21 cik a cikin ah ka nget theih zel le ka tasawn theih nop ah board khat ahih manin ah gunkuang khat a tuangkhawm hi ni ci ka na hanthot a, pawlkhat in ah a gunkuang a tuangkhawm hi na piang le hot kei cih bang bel om tuan sam kei in, ahi zongin maitang kizahtakna zong ki-anana mah hiam ah, kha le ni in zong thukim lohna om tei hang ci ni in maw. I tal zong hong kilamdang ai cia pawl, khangnote hong khangno peuhmah in kei bang a taltak pen pawl ka hih manin lawmte in thu hong mang diamdiam in ah nasep nuam peuhmah cih maw. Board lam panin report hong hi hen la tawh khit ciang board meeting sia secretary pu in a kicing takin hong pulak in board meeting bangzah bei bawl ka hi uh hiam cih na na etsak leu cin mata. In homework dan mah na kipia hi nin tuzan zong na en hamtang un la, hih board te in na sem maw na sem lo mata. In tua khat, tua khit ciangin ah board of directors pawl sungah vice chairman hiah Pu Dong No ahi zongin secretary mata, tena i gen Pu Nunpi ahi zongin treasurer, kipan board member teng khempeuh mata, cidam lungnuam takin ah tuni ciang dong nungta Pasian in mapang khawm thei ding khai manin ah board chairman tawh, a ni tawh, amaute tung zong lungdam ko ing, note tung mah I present to you cih dan in mata, na mai va hong tu kik hi ung cih khat, tua khat hong gen nuam ing in tawh khit ciang kipawl i thukhunpi le ngeina dante tawh kizui in ah board of directors pen overall direction in mata kipawlna i mabanna ah madawk in mapang ding cih board i tavuan lianpi pen ahihna tawh kizui in a hun zui in ah meeting sungah agenda kipuak zel in ah tawh khit ciangin ah zenzen emergency case ama meeting khat le khat kikal ah thukin ama le Viber group cih nih ka nei uh a, khat ah na ah office group le nihna social group cin, social group sungah a gelh tam zawng in ah thucin thutang cin i maw. En pulakna a hiang office group pen bel agenda tawh kisai le kipawlna tawh kisai titi ciacia le kician tak mah in ah kai nei a va lawmte in zong hih board office i ethics ci ni in ah kum kipat cil a kipan ka na nei uh mata. Kawl tapa le ရုံးတွင်း စည်းမျဉ်းစည်းကမ်း ci na, လိုက်နာရမယ့် စည်းမျဉ်းစည်းကမ်းများ ci dan mata. Ethics pen zong ai thei zan board chairman kha ina tua leadership line tua khat ethic ka khunna tungtawn ina lawmte na ong mang ong zuihpih ahi manina lawmte tungah zong lungdam hi ci. Lam khat pan bel khat veivei ka tawsawn hun zong om, khat veivei ka hawmthawh pau hun zong om. Ahi zong ina khat veivei zong lah ei capacity le ei kipiakkhiat zawhna pen man gen veng volunteer vive i hih manina khasum sang board member pen khasum sang om lo ci ni maw, kuaman sang lo, executive officers tim lo, ei kivakna hi lo ahih manin deihtakin zong kipush thei sam lo. Tua i cianga zong lam khat panina pawlkhat in kivakna hi lo ta aite ci-in opinion te zong bang ci ding ia board i chairman leadership nuai-ah zong thakhat thu 100% tawh kizuih theih lohna zong bel a om hun zong khat le nih om tawh pen i ngeina hi. A thu in board peuhmah pen board chairman in a leadership la ding cih hi. Ahi zongin tuate pen ko i board sungah kilem lohna ciang ding le nasep khop theih lohna ding ciangin a buaina om sam lo hi cih mata. Tua khat pen bel ei tulian le ei ZIUS bek hi kei in US gambup le leitung bup a Zomite dinmun in ahi zongin lam khat pan leitung bup a Zomite sungah kipawlna kician pen le picing pen mah hi hang cih bel angtang tak le I'm proudly cih dan in mata a kiphasak cih lamin lakeng inah tutung board of directors pawlte in a sepna pen picing mahmah hi. US gam mundang a om Zomite in zong hih kalsuan luhek zia zong ong pha zo sam lo ding uh hi. Khatna professional ethic, a leadership ethic pen deihtaka zui ding mah in zong ka na kihanthotna uh tawh kizui in a taina ciang khat bel tua YD te inah ranking cih bang a bawl ding hi lehang ko le ko bel 75% bel a ngah dingin lamen ing. Na kipia ding hi leng maw. Tua khat ci ni inah attendance khong bel ong gen nawn kei ning. Tua teng hi en la board lam pana report ding. Secretary report ahi zongin kong tun ma deuh secretary report ahi zong board lam tawh kisai Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi ung ka a kuamah peuh in nong dot nop uh ahi zongin nong sittel nop uh ahi zongin mata bang hang tua cih lo ni hiam cih a om a le a thu a la tawh ahi zongin tun hun a hong nin tua hi le agenda khatna a zo kik suak ding hiang. Pongpong in hia secretary report lai buangah kuanteng ngah a ngah lo i mia. A kipawlna khat cia khat ta kipia hinah na kishare thei leu cin mata pawl Atlanta bang amau tu khawm lin len ta ngian in kingai pha deuh ai tam. En ta ciang i candidate te zong a candidate te biography mate a man tawh suang pen khat ta bek kipia hi ngel mate. Voters camp peuh kipia lo in kipawlna khat te khat ta kipia ngel in tua dan. Kipawlna min tawh ngah lo i om hia? Philadelphia, Indianapolis. Secretary report hin teh. Khauh pai ei, kei tawh kimu ni ei ci. Sai tam peuh mai. En a PDF am le zong khak ziau le cin zong ai vele. Dotna bawm hia secretary report a kipan board thu bangza vei kitawng neu hiam cih khong dong pong ve vua le. Bangza vei kua teng nuak ngei hiam cih khong a ei mi dan hi ve. Wa Sports Director Do Khup, nang bangci muh na hiam aw le? Sia Mung Tawng vai lo deuh ci. Man dong ai cianga kibang pian ai cianga tawng dong keng na hiang na i mi thak kai cianga bangmah zong thei lo. Tate i a law, bylaw te koici dan ci zong thei man keng, na sim man nai keng ina, Sia Hau Khai in khat vei khak khin ina. Ka theih nop pongah tun, dena i sum kidon ciang ina, i genvai kidonna ciang bek a hiam, ahi kei leh member bangzah phata, tua member te pen koici dan ina, kipsakna khangtawn maw, ahi kei kum khat khat vei maw ci khawng, i sum lut dan zong, ci mai leng, Sia Van Lian i ci taka, i sum don dan a hawm thawh ci mai ni maw, tawm sa lua le, dena nang ci takina, i kipawlna le lian. Leitung bup ah, kei zong Kawlgam pan pai ina, kipawlna tuamtuam phu toto kai cianga, a taktaka Kawlgam a kipawlna teng zong pen i foundation pen hi phial nai lo a. Amau zong tua lai kipawlna a neih hang pen hih lam pana hong paikhia i khate teng ci mai ni te, i huhna teng ina amau a zek hi zaw bilbel ina. Tua ciang ina hih sanga a lian zaw ding ina sum ngahna khawng zong koici hi thei ding a gen dena ei mi teng kiang beka ngen ding maw? Ahi kei leh i kipawlna min tawh a taktaka hih lai-ah me bang a kipiak cianga maw tawh mihing khat i me tang pen hih zahta thupi ahih leh hih me tang khat khua 47 maw tawh state 47 hi lai ve khua bek hi lo. Tua tengah ei mi hih zahta om ina me tang tampi tak nei cianga hih me tang pen i gawana tena koici zuak ding cih khawng maw tawh gelna om hiam cih hong dong pong hi ngei. Lungdam ei, a pau lo ding i sak leh. Thupi mahmah ei. Sum le pai report lian lamin ang dawng nawn kei dingin maw tawh, board agenda suak taite, board i vaihawmna dan lamin ang leh dawn kik dingin ah, board agenda suak aite maw. Tua nong cih mah bangin ah, kei a kipan a kuamah peuh Board of Directors pawl ahi zongin US gam a tung Zomite lam khat pan i kipawl nading hi taleh, i minam vai hi taleh, ei sacrifice i kipiakkhiatna bel minam dangte tawh tehna in ah nong muhzah khat in maw tawh, i muhzah khat in tawm mahmah cih bel, we have to admit it maw teh, i vun khan kul in cin. Khatna ah, in langkhat panin ah tua ci banga, bang hanga ei kipiakkhiatna tawm hiam cih lian bel YD ten zong research a bawl laitak suak ahih ciang. En tua lamah koih ni in ah. Hih ci gen pak ni ci leng tun zong a kihanciam toi dena ka gensa mah bangin, ED pu bang zong hanciam kei sam bangbang hi zongin board sungah minam cialpi bawl ni in ci in ah sia teng bang zong kaikhawm maw thum vei a hia minam cialpi ci in ah a kibawl khit maw tawh sia teng Zoom meeting tawh amau hun tawh kituak theithei dinga hanciam kei in, a dang, sandan a kibang lo khat le a nuihza huai cih mawk ding le kei ven a. ED pu kai zong kei kai zong hih, ana teng khit tak ciang a, i sanggam Khalkha Falam ten Chin Pyine sunga om, a naingan jayau lu miu nue su mia si wei cih khong ong sam thei zel nong huai ve. En ei kia ki isolate den kei sang kihel ni cin kihel in tua muna amau a biakna min tawh si zong hi loin, lu miu nue su minam siksana a kaikhawm uh in sia vive hi mawk uh e. Khauh thei lo mahmah uh. A sia Kim Lai pen thau tawi ding vive gen mawk uh. A ko Zomi Innkuan a social kipawlna le minam kipawlna zaw deuh ten pen a nan vai lam lam ah kihei kei mawk. A siate pen thau kam nuam vive hi kei man gen a sia thla awi cih bang maw. Indianapolis ah. Namau tu dong mah gen pah ni in ah. CBC maw tawh, a long form bang a le Chin Baptist Convention maw. En kipawl, amau pawlpi lianpi khat hi in ah, pawlpi 40 val phial mawk mah kipawl ahih ciang tua in, a thu a tomsak kiukiau e, ei dan mah zong pilvang ai tam ci ni in ah, oi ong etteh cih cih den ding lai kei in, emergency fund ci pong mawk uh in, a masa lam ah CDM fund ci un maw. CDM fund cin, million 1 le a lang ngah uh ai ve thakhat thu a. Tua pen CDM movement a dia thakhat thu a khak pah uh. In tua pen a pawlpite leadership ahi hang a thulu bel, CDM fund ci-in a makai bel siate mah hi in, ahi hang amau sia hihna tawh om kei in ah. A nihna emergency fund ci pong mawk in, tua Kawlgam pen hih CDM movement le tangpi lungphona ciang tawh lem nawn lo hi ci, bangci dia NUG government hong theih takteh, lennekai a tawlan ding ci a khensat tak uh teh amau zong a tua lamah hong kihei vat uh hi in ah, 2.2 million ngah beh uh ai ve. En tua le State Department a teng tawh maw. million 3 dektak ang nei uh ahi ve tu lian la. Nei phitphet uh ahi ve. Namau bel Chinland a phut ding lian a dena, ED pu cih taka ready sa om uh ci ni maw. A tua teng mah zong pen tun CDF a kici Chinland Defense Force in a zekzek ahi ve. En a taktak a NUG government pana a sum pai om lo. Tua pana pai vive hi zaw. En Vice President Mahn Win Khaing Than bangin a duhgawh mahmah hi ve. Kik zaw bilbel a. Ka gen nop ah sum a kidon uh ciangah a piakkhiat dan uh a pawlpite piak pen bel 10,000 kim vive hi mawk ahi ve. En ED pu in a minam cialpi hong bawlpih a thum vei, a nih veina hiam aw khat bel kiel man kengin a thum veina ah ei zong lawp kei ta maw, pawlpi lianpi teng zongin, a nunung pen ah, ya, Sia Mangpite, Sia Van Liante zong kihel ngel in cin pawlpi min tawh. En ciamnuih le cihtakin ko tuni a ngimna cin ah ED pu in hong sianpia kei in, i movement hi bang hi maw tawh, i minam dinmun hi, tua nong telpih ding uh, thu neng ngensak ding uh ci kamkhum tawh zawl hel a helhel kei in a sawtnate om thei nawn lo kai ciang mah. Minam dangte tawh a kibang mah in tuni in ah no pawlpi in bangzah hong khen ung cih na kamciam nong piak ding uh a deih hing ci suk giap lel kai ve. Tua ka cih leh kuamah nong pia lo hi. Kuamah mah in hong pia nung ci lo. Tua pen US gam bup a Zomi kipiakna pawlpi vive ahi ve. A nunung a khat in hong ci a khasiat huai mahmah khat ah, i sanggam Khalkha Falamte bel amau biakna sia taktak hi kei in, minam makai hi zaw. Amau nasep biakna nasep hi kei. Pasian in zong thei inteh cih tun mawk kai ve ua. Aw, tua ciangah ei Zomi i pawlpi makaite i sandan tua i mawk le ah, Sia Mangpi in thei in cin, tua ciang i mawk le lah lawm i ED pu kia i minam cialpi bel awng mi in pha kei ve ang aw cin. Tawm khat pending pian ding in kumcin khawmpi ngang nin, kumcin khawmpi ciangin ah MEP ten koi ci kalsuan ding hiam maw tawh, i sum zon dan tua sangin ah khan zon hi i cih maw tawh, tua i gen koi ci khat ding cih pen kumcin khawmpi sungah agenda sungah guang ni in ah, tua khit teh, tua pen zing ciang agenda ding maw. Tua khit ciangin ah board thakte hi in ah tavuan hong la uh hen cih dan hi ei. Let's see tavuante, board te a nunung pen ah ka hanciamna uh maw, board thakte hi in ah hong hanciam ding uh hi cin a thu in bel, nakpi takin hanciam ding, a bang ci le tua board ten tua ciang tawh khawl ding cih bel hi sam kei in ah, a maban a pai suaksuak dingin maw, ngimna le deihsakna bel kinei hamtang veve hi. En, ahi zongin a board thakte in ah koi ci lamin ah hong makaih ding hiam cih pen zing ciangah i teel ding board of directors te tungah kinga inteh maw. In tua pen board agenda sungah kong guan man a, board tavuan mate tua ciangin ah kumcin khawmpi hong tung ta i cia, tua ciang tawh a zo ta a daina kituat hi ung cia khut a sil bel hi sam lo maw. Tua khit ciangin ah a Zogam Democracy Fund zong a 60,000 bal pen no hong ci ning in, board thakte a dingin ah hong koihsak phitphet hi ung ci mate. Tua board of directors pawl in ah fund a ki-raise 90,000 val teng khat dektak sung panin ah 30,000 kim den a report mah bangin kizek bekin a tamzaw seh thum suah seh nih pen board thakte in ah Zogam Democracy Fund ding a na zek ding uh om hi. Hi cih danin ahi zongin ah social media kigen bang a cian phan thei ding kisa i lawp luat khak le zong hong hi thei tuan sam lo ding mate. Ci ni le agenda khatna le thumna a man danin ngaihsun ning in ah, a kuamah peuh kuppihna mate, thusunnate, dotnate hangin lungdam in agenda nihna pai kik ni in. Agenda nihna pen day to day business kipawlna nisim mabante kalsuannate pulakna hi in ah, theihsa mah kivaipuak zia i kihilhcian sa mah bangin board in ah i day to day business ah i zingvai nitak vai ah tanu madawk ding ah i cial executive or director mate om in, tua in executive director i supervision nuai ah executive officer teng om in ah amau panmun hawm dimdiam in, na beisa i zat ngeina mah bangin ah, executive officers te report pen executive director in hong makaih hen la, a man dong maw, a man kilawm a sak bangin ah leadership hong makaih hen la, tua khit teh zum vai ahi zong innpi vai, gen vai mate, den in zong tampi bel gen sam ing sum lampang in ah, tua khit ciang IT vai zong kipawlna pualam a kizopna cihte mate, ED pu in hong makaih in ah hong pulakna hong neih dingin ah ED pu a sam hi ning ei. Lungdam ei le. In tua lam i pai ma deuh in ah khan number, room number 1217 a om i om khak leh, a tawh pen front desk a kinusia na van teng uh a khan sungah om lai ngel in a ciah sawm uh hiam, ahih kei leh om lai dih uh hiam ci hotel te nong zasak in maw. room number 217. Cih tua khat nana ki-en leu cin. Hi na, sorry. Hi. Kua hi na, zantak a i tun ngeingai cianga ko kianga mi guk khawng kilut ngei hen kha e. Kawngdate in zong tua mi guk hong pai teng a veka tawhna pia uh. Hi na, tua cianga pawlkhat kikhen suk kik ina ko a giakte i tawh bel ko kem tek. Oh, okay. Ina tua a kileh kikte i tawh amau teng kik kha lo hi ding ai ve. Lungdam e le. In hua a sa ian hoih taka kipia hi napi na mau a ut teng nana guang thei zel dan hoih le kilawm, zantak zong tua dan mi nih le thum om dan hi maw. In lungdam e le, a report lam a pai ni in hong sausak kei ning in a ih theih liai le ken a huam kim in a hong pulak sawm ning in a huam kim ka cih ciangin a huam ci zon in a kim lo ding bel theihsa hin cin maw. A huam in hong pulak sawm ning in a kim lo deuh ding in a tua a kim lo teng pen dotna le dawnna hi a, gentehna na office lam tawh kisai le office manager pu ahi zongin genvai tawh hi le genvai tawh, genvai pu, IT lam, information lam maw. In tua dan in a pai sawm ni in a, ya, lai tawh zong a copy a kicing ding a kong hih hin, Executive Director annual report ci in a tu tunga pen kum nih ai dan hong suak ahih takte maw taw. In nana etsak un la, nana lila sak leu cin cih tua. A masa pen in a 2019 pan 21, Executive Officer pen kei tawh, ya, genvai tanu Pu Mun Mang tawh, tua ciangin accountant Pu Lian Zo Tuang tawh, tua ciangin a Pu Gin Thang Suan Gin office manager, Pu Thomas Awn Sian Mung IT support and specialist maw, tua ciangin a Pu Gin Kap Thang, information le media hi in a, tua ciangin a Pu Joseph Lian Bawi pen nungkum September kha in a media lam a ding in a, amah kilak beh hi cih tua, EO i cih cih teng kua teng hiam cih theih nadingin tua hong gen nuam ing e. In tua ciangin a tua tawh kizom in a gen samsam ni in a COVID-19 tawh kisai in a a hong lan tak ciangin a COVID-19 relief fund cih den in a, sum kem pan relief fund a cih pen maw. Tua set up ni in a hih COVID-19 bek hi lo in a Zogam tawh kisai buaina a om hun hun ciangin haksatna a om cianga zatsuak dingin a relief fund gentehna in a i gam sunga guahzu tui tam kek kia ahih kei leh mencim a kipan maw taw. Haksatna khat peuhpeuh om cianga tua fund sawk ding, general fund sawk lo dingin a tua fund a dinga fund zonna ahi zongin a tua fund zon khempeuh pen general fund te tawh ahih kei leh genvaite tawh gawm lo dingin a tua bank account a direct a lut theih nading, tua bank account a koih theih nading ci-in a tua bank account khat ki set up in a account number zong a tuam maw. Tua pen relief fund a tuamin kicing ngiat hi cih tua. Tua tawh kisai in a COVID-19 tawh kisai zong fund kidong in a tua teng khempeuh, tuni ciang dong a kihuh COVID-19 sum a i ngah sangin a huhna a kipia tamzaw, a kipiakhia tamzaw tua pen. Koi pan a kipiakhia tamzaw hiam cih leh i relief fund in cin lo i ciang general fund lama a kisawk hi dingin kei bangin mu ing cih tua. Tua ciangin a, i Zogam vai-ah ZIUSA zong tanu tapa ei hih theih tek danin a pang, kipang in a gentehna in a tua i Kawlgam a chian i vai tawh kisai in a i Zogam in a galkap neih ding a kisam a sakna uh tungtawnin a mun le mual a omten tua ciangin a thauvui thautang galkap tha bek tawh den a cih, thatang hatna maw, thatang hatna suang lo a pilna i suan theih nading cihna tawh Zomi Innkuan USA zong i hih theih zah in kipang in a, a gentehna in a thatang hatna lam a suang hi lo hang defense ding maw, i defense dingin ZRV ci-in a tua lamah pan theihna kipangin tua ciangin a ZPCC ci-in a, Zomi Political Coordination Committee ci-in a tua tengah zong i thapiak theih zah in a tha kipia hi cih tua i minam vai tawh kisai in a nasepna lam tua ciangin a, a thupi sim khat veve ah, nung deuh in ah Zomi Innkuan USA min tawh laibu khat kibawl maw. Laibu khat kibawl in tua pen Universal Declaration of Human Rights le the UN Declaration on the Rights of Indigenous People cih pen Zopau ngiat tawh maw. Zopau ngiat tawh kiteikhia in tua pen a design pen IT Pu Thomas Mung in a vam taka, ci se na man bel a vam taka kong bawl hi cin. A vam taka kong bawl la kikhawng tuam mahmah. A man bel a sunga thute bel thei khangin en le hang kikhawng tuam mahmah ve. Ci bilbel in senpi sang in zong kikhawng tuam peuhmah in amah zong hanciam mahmah in a, in tua teng tawh a bu bel a kawm hoih mahmah i ciam maw, a sungate i sim hol kei zong kikhawng tuam mahmah in a, tua zong fundraise na khat hi maw, i kipawlna dingin ah tua tawh zong kisai zong a sum pia nai lo khawng om leh Zomi Innkuan Kusale tengin pia tek le hang cih tua hi pah in ci. In tua ciangin ah committee khat kibawl in ah GZI ci-in ah Global Zomi Idol maw. In tua zong fund zonna kinei in ah gentehna in tua pen idol kidemna, leitung bup idol kidemna ci-in ah Zomi Innkuan USA tawh Kawlgam ah Zomas maw, Zomas tawh India gam ah ZAA ci-in ah Zogam Artist Association ci-in ah India lam ah om teng, tua teng inntek dingin tanu sem dingin ah Global Zomi Idol pen Lamka India ah kidemsak ding cih tua thukimna a om hi in. Tua pen Zomi Innkuan USA mah fund vai hi zongin a thu le la vai mah hong van, hong inntek un, hong mapang un ci-in ah tua dingin a fund kizong in ah tu laitak kingah zah pen 12,000 a kinei maw, a kinei sinsen. Tua pen genvai tawh ahi zongin ah, general fund tawh ahi zongin, dena ka gen relief fund tawh ahi zongin a kisawh kha lo maw. GZI fund linlian ah a kituam koih hi. Tua ding mah a kizong ahih manin ah tua ding mah a zat ding a a kituam koih hi. Tua pen a kituam kep ngiat in ah tua GZI a committee ah hong makaih zaw deuh, Suihlun in hong vansak hi cih tua maw. In tua pen 12,000 kinei in ah, 5,000 pen ei Zomi Innkuan USA te a khatna hong piaksak un ci-in ah 5,000 ding a a kipiaksak in, tua ciangin ah mi 20 top 20 kila dingin ah tua sung panin ah top 20 teng pen zong a ngah tawh ahi zongin, a ngah lo tawh ahi zong a, a kidem man piak ding cih tua teng tawh a kizek. Tua ciangin ah i hih theih leh US panin zong a dem ding mi nih le mi nih bang in tuate vanleng sap le lampai man sik ding cih dan teng tawh a kizek sitset sa, a kigel sitset sa hi in ah, ahi zongin ah COVID-19 hangin ah a kimatun zo lo maw. Ahi hangin ah tua project ahih kei leh tua thu pen a bei hi lo in ah a kisem suak lai hi. In hun hong hoih ciangin ah India lam ah omte, Kawlgam ah omte i kimuh kik theih tak ciangin ah kisem suak ding a, a sum zong a omsa hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin a dena chairman in hong gen mate, hi, Kawlgam vai tawh kisai, Zomi vai tawh kisai zongin ah Chin vai tawh kisai, Chin State vai ci tawh zen ni in ah tuate tawh zong i thuzakna om zel. Tua ciangin ah i lunglut diak dingin ah Zomi Innkuan USA te pen min hong tel lo, ci ni hong tel khial ci kei ning in hong tel lo in, tu laitak i gam sunga om gentehna a beisa a pek a om ZRO, ZRA, Eastern Command le tua tu tawm nung deuh a March kha pan a hong piang ZFSU a cite pen a langlang kilem, bang hang Zomi Innkuan USA in lem tuah lo hiam, ahih kei leh langgup, ahih kei leh langgup loh maw, mawk a hiam cih tawh kisai kigen in, ahi zongin a Zomi Innkuan USA in pen kuamah i paih ding om lo, kuamah i kawizawk tuan ding om lo in ah, tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah ci-in ah tua March kha a hong piang thak ZFSU a cihte pen Zomi Innkuan USA mahmah in zong nih vei vilvel maw, nih vei vilvel amau tawh kimu a, thu kikum a, bangbang ahi zongin ah lawng khat ah i luangkhop theih ding, lawng khat ah i ginkhop theih ding le na i sepkhop ding ci-a amau tawh a kikum ciatciat. In amau lam panin ahi zongin ah mate speaker ci-in ah, spokesperson ci maw. In tuate tawh zong kikum in tua ciangin ah a thuneite dinga a ki-ummawh ci ni, ahih kei leh a kisawlte ci ding i hiam aw. In tuate zong amau a hong kah, meeting a hong kah hi in ah, a kilemtuah theih nadinga a kigel lua hi. Ahi zongin ah, a kilemtuah theih nading lampi zong kisialsak in ah, hih lampi hi zaw leh i vekin ah compromise thei ding, ahih kei leh win-win policy hi ding. No a dia zong na lo ding, hia lam zet a, hua lamte a dia zong na lo ding in ah, middle path ahih kei leh compromise a, a le a lat a, a laitakin ah omkhawm thei ding hi hang cih tan a a kinusia in ah, Zomi Innkuan USA in pen hia lamte gum hi lo, hia lamte pa hi lo, hia lamte pa hi lo, hia lamte gum hi tuan lo in ah, a kigawmtuah theih nadingin ah a kivaihawm a, meeting zong Zoom zong nih vei vilvel Taiwan in official in mata kei tawh, board chairman tawh, tua ciangin ah ZFU panin ah makai nga guk maw, nih vei meeting a kinei sinsen hi cih tua zong hong gen nuam ing in, tua pen a kithapiak lo, a kilangpanna hi lo, amau tawh lampi khat ah i tonkhop theih nading lampi zonna hi cih tua maw. Den in ah i gensa mah bangin ah Zomi cialpi, tua ciangin ah i Zomi sunga ding a kisam ci-in ah siate tawh cialpi kibawl ci ni. In tua mailam ah i hih zawh leh siate bek hi nawn lo dingin a khuabup in mata, a gentehna in Zomi Innkuan Atlanta bang ahih leh Zomi Innkuan Atlanta tawh hi dingin hih town hall meeting dan in ah mi khempeuh, a ut khempeuh kah ding, thu i tel loh den a kong gen dan a ZFU le Zomi Innkuan kikal vai khawng zong a kitel hi leh hih zah a buai khol lo mai thei maw. In i tel loh thute hoih taka kidong ding. Tua dingin ah, transparency om theih nadingin ah Zomi cialpi zong kisamsa ung cih tua i mailam ah a sem ding, a bawl ding ten zom suak zo le hang hoih ding hi cih tua mate. In tua ciangin ah, hong pai zanzan in a vekin hong simsuk sawm keng in mata, hih lai na sim ding, tua cungah kisam diak teng. Tua ciangin IT support le specialist, hih a Pu Thomas Mung i hong report hih sungah a nung lamah om in cin kician mahmah in ah, na na en leu cin, gentehna in ah i website pen bang hanga, bangci dana kibawl a, cih a design teng ahi zongin mata. In website i cih pen official a kinei in gentehna, gentehna khat hong gen, hih hotel bang i book tak ciang amau no bang organization pan na hiam ci-in ah Zomi Innkuan ci le amau online pan na na type ziau in ah tua tengah i information na la ziau maw. In lem mahmah ci mai ni, mi tawh i kizopna zong. In tua sunga i leadership te zong amau na en thei pah in ah, tua sunga na na kaikhawm thei pah un. I min khawng spelling khial pawlkhat a om sam hang mate. In tua ciangin a Facebook khawng, social media te ah zong thuzak kin theih nadinga IT lamte nong van hi cih, ama i report a nung lamah na en un cih tua. Tua ciangin a information and media tawh kisai Pu Kap Thang, Pu Gin Kap Thang in zong aman, hih ama report zong a nung lamah kibelh thuah in ah na na en leute cih tua, tua hi in cin. Tua ciangin a dangte a ban a pai le hang. Hia kei thukhensat paizia, etkaina mawhpuakna cihte khawng bel a detail in hong gen nawn kei ning in no na na sim un la mate. In advice kawmkawm zong hi in tua ciangin a risk and compliance management cihte pawl khawng zong, zum lam tawh kisai ahi zongin a gente, tua sungah UN tawh kizopna diak pen UN committee ci om in cin, Delhi lam khawng ciangin zong hih hun gelna zong om in ah hong kizasak kik in cin, tua UN lam committee ah makai hiah board chairman mah hi in aman hong zasak thei ding. Tua ciangin ah, nungkuma khawmpi mate, Washington DC a Zomi khawmpi Indianapolis a dinga pen sum kidong, fund kivaihawm maw, fund kizong in ah, tua pen Indianapolis a tung ding lian a kigel khin ei ci, Indianapolis pan zong inntek ding ceng tampi tak kigel, kithawi khin uh, sum zong tampi tak amau zong na kidong khin uh. Tua ciangin a ZIUSA lam panin zong fund zong tampi tak kizong, kidong. Gentehna in ah hong bali mate, hihna hi zongin lucky draw ci ni, hiah hong makaih a Pu Lian Tuang maw, Pu Pau Lian Tuang. Hin, Dallas, Fort Worth a pen maw. Tua ciangin a T-shirt zuakna khawng cih bangin a sum tampi, tampi ci ni, pawlkhat a 10000 kim mah kingah in tua zong kei ngaihsut piakna bel bangbang ahi zongin hih pen pawi sum ahih tak ciangin a general fund a om lo dingin mai kum ciangin a Zomi khawmpi a i zat theih dinga, tua phah dinga kikoih ding hi ci-in ah kei bangin ah, hih fund tawh kisai zong general fund a pan a pawi sum a tuam khen dinga ka gel Kei ngaihsut piakna hi. In bang hang hiam cih leh khawmpi hong tun kik hun ciang khawmpi fund ding pen i zonna hong nuamtuam ding mate. In tua ciangin ah a beisa a a kisem zo lo khat bangbang ahi zongin ah Zomi khat le khat kipahtawina, Sia Do Kham kampau le hang a pahtawi, huaite pahtawi ding cih dan khat tawh mate. In Zomi Person of the Year bawl ni in ah pahtawi gawp dih ni cih khat hi in, ahi zongin ah a tua tawh kisai Zomi khawmpi sunga teelna nei ding, award piakna nei ding cih hi in ah Zomi khawmpi a kibawl zawh loh tak ciang tua a dinga hong kipia mi nih om in maw. In India lam pan le ei lam pan khat ci ni. In Zomi Person of the Year dinga hong kipia mi nih om, ahi zongin ah khawmpi a kineih zawh loh ciangin kinei thei lo suak ve maw. Tua ciangin ah Global Zomi Idol bel hong ka gen khitsa. Tua ciangin ah lai lam tawh kisai accomplishments ci in ah Zomi Encyclopedia ci in ah a beisa hun a ma kila mate. Zomi thucinbu ci ni, ei pau in ah Zomi thucinbu. Tua pen Zomi Innkuan USA sum le pai huhna tawh a kisemkhia. Tua ciangin ah Tulsa, Oklahoma High School ah pen Zolai pen gentehna sang naupangten optional subject, optional kampau ah a lak theih nading ci in ah standard test ci in ah tua hong bawlsak dingin ah Jenga high school lamah a semten maw, hih Zolai tawh kisai a la utten a lak theih nading cih tua zong a nasemten hong contact in, tua panin ah ei mi sungah Zolai lam a siam zaw deuh cih khawng kicial in meeting, Zoom panin ah meeting nei in ah, amau hih tawh kisai in ah test bangci dan a kibawl thei ding hiam cih khawng amau research a na bawl, a mawl un ah lam khat panin ah a kilawhcing khat suak cih dan maw. In tua ciangin ah huhna piakna teng bel hi a ban ah ka gelh suk in, a kigelh kha lo kha om kha in cin den a, Treasurer Pu i hong sum vai tawh kisai report a hong piakna pen tomsia i cih leh hih dan a a kipia maw, i sum zatna pen. Tua sungah a tawpna lamah na en leu cin Zogam bitna ding tangval i cih bang khatte pen hi a General Fund, hi Zogam Democracy Fund pana a kihih hi na, 29 a pen 2,555 ding hi lo, 25,179 ding hi ci-in ah Treasurer pu in tua a khial hi ci-in tua den in ah hong gen kik mate. Nambat 29na a pen mah. In tua lo dang teng khempeuh pen hiah gentehna na en leu cin 25,179 ci. Pia 79 maw. In tua ciangin a nuai-ah en suk le hang COVID-19 tawh kisai hi COVID Relief Fund i cihna sung pana a kihuh hi in ah tua sung panin ah nung deuh in ah cikha 2,000 kipiak pen tua ciang huam in tua nungak meeting na ah a kigel Tonzang le Tedim 1,000 a zi pua piak ding cih om in tua pen hih sungah pa nai kei in ah tua Zogam Relief Fund pen a kihih pen a kingah pen 9,534 hi in ah hih teng na tuat leu cin valai ve. In tua Zogam Relief Fund a kizatna bang hong val ding 9,534 hong val dingin, ahi hanga a val teng pen General Fund lamah kisawk hi ngel inteh cih maw. In tua khat om. Tua ciangin a tawpna lamah ci ni. In hih tua hiah kei hong sum report piakte pen kei mattan a ka ciapteh bek hi in ah a zang taktak pen sum accountant le treasurer a record pen man zaw ding hi cih a ti cia maw. Hih pen bel meeting mattan khawng ahi zong kei ciaptehna hi in ah a sahial lian ah bel gentehna sum khak man le bang hiam teng khempeuh a kidok nai lo a, ahi dan ah a hul a kiciamteh i manin maw taw. In tua ciangin a mailamah ciapteh ding a thupi ka sak pawlkhat ci ni. In i Zomi Innkuan USA kipawlna ah khatna a kisam ka sak mahmah khat Research and Documentation Department khat kisam sa ing maw. Bang hang hiam cih leh gentehna na khat hong gen ning. Tun ken nunga Zogam a Tedim khuapi ah ci ni, galkapte i zongin ah, Pyusawthite i ci zongin, kua i zongin ah, bom khawng kipuak, hong puak e, ci ni. In tua misi khawng hong om, tuate pen a sayan deh ing ci a ka kan leh a Tedim khuasung pan nangawn a pen tu dong ciang a sayan tih ciah kingah zo lo mawk ahi ve. In hun khat ciangah, tua ciangin ah i Zogam, Zomite tawh kisai a kiman hon khat om e. Hih galkapte vai tawh kisai hi zongin mata, tuate bang peuhmah sayan a kila zo lo hi mai. In documentation kisam maw, research zong kisam. Tua ciangin ah a nihna i board member sung pan zong, denai khangnote in YDA te lamdan mah in a capacity building le professional development bel i theihsa tek ei mah in zong kisam cih. Tua hi in cin, tua ciangin ah hih kei executive director ka sep khit a kipan ka van kep, kei kep khak teng cin ni ei maw. In hiah a sayan a kong hih in, hiah a no ah hih pen kua tawh ki-share hiam cih om in cin mah tawh. In gentehna in ah GoFundMe tawh kisai bang, hiah media team te tawh a ki-set up khawm in, kei set up hi in, ahi zongin ah media team ten access thei ding a, a log in information khempeuh ko share lel maw. In gentehna in hiah Pu Thomas bang, Thangno bang ahi zongin mata. In cih bangin ah, tua ciangin ah secretary zong a ki-share hi maw, cih dan khawng. In tua dan in ah, hin, ahi zongin ah lam khat panin ah social media ah Facebook pen a ki-set up cil a, a hong set up sakten bel tu dong ciang amau a len lai suak in khat veivei Facebook page ah a kitel mel lo lai khawng ki-at thei in, tua pen kua at hiam cih kikan khia zo mel lo e. In tua zong om maw. In tua hangah hih log in kua access nei hiam cih kei theih ciang maw, kei Zomi Innkuan USA i property, gentehna tangible, intangible property maw, in a hoih taka i neih ding cih khat kei kemna in. Tua ciangin a en le hang i GoDaddy online domain leina ahi zongin ah, ahih kei leh 501c tawh kisai a copy te bangin kei kep khak pen hiah software, hardware, software ka cih ciangin ah digital copy maw. In hardware ka cih ciangin ah checkbook bang ahih leh a check ngiat maw, cih dan khat hi. In tua ka gel lai in ah innpi a a kizom dingin ah i innpi a, Tulsa innpi a i van neih tawh kisai tawm khat a banban in hong sim kei ning in, tam zawzen in hiah i innpi office manager om in, tua in amah sayan hong la sitset in amah tawh in gentehna in ah meeting table cihte pawl khawng, TV stand, couch khawng, tua ciangin ah i Zo ngeina ci-in tua pen hong hawm zo kei ing in, page nga pha i ci maw. In ahi hangin a kisam i om leh hiah copy thum hiam khat nei lai ing in, tua khat gentehna tu i tu sialki tam ngai cihte pawl khawng bangzah om cih hiah om in cin, tua a detail a a bang khat om ten ah kikan thei in cin cih tua hong gen ning in. In tua ciangin ah hih i website lam tawh kisai pen information, IT lamte hong let hi in ah, ama i report kician mahmah maw. Tua ciangin ah information lam tawh kisai Pu Thangno hong report zong kician mahmah ahih manin ah hong gen beh nawn kei ning in ah, genvai tawh kisai zong den in ah hiah Pu Mun Mang ahi zongin funding, sum vai tawh kisai kidong khin, kigen khin ahih manin ah hong gen beh nawn kei ning ei. In tua ciangin a content tawh kisai zong mate, den in kigen khin, Pu Zo Tuang in hong gen khin ahih manin ah a tam hong gen nawn kei ning in ah, a tom in ah, ci ni a huam, ci ni a huam kim ahi lo, a huam in ah hih zah ciang kei hong report thei in teh cih tua hong gen nuam ing ei, lungdam hi leh. Lungdam ei. A dang EO dangte pulak kul nawn lo maw? Ya, ED point a huam kim ci kei in a huam in hong pulak khin suak in a kim a kisam lai suak ahih teh EO dangte a thu in hiah minute 45 kipia suak in, hun hong save peuhmah in. Na la nuam lai uh hia, hun na la nuam uh hia? Pu Thomas te, na gen nop uh a kicing lo deuh khawng, behlap nop khawng a om hia? Kuamah peuh EO lam panin. Hello. Om kei, kum nih sung ED pu tawh kithuah kha in ah kician sa mahmah ing maw. En ZIUSA in hih bang ED pu i neih pen hampha mahmah hang maw. En ama i ko hih EO te bel ama i supervision nuai ah a sem hi in mate. En nuamsa mahmah ung mate. Tua ciang tena chairman pu gen dan in ah board sung zong kitot kisel ci om se lo mate, nuam mahmah lel. En ki bangci a, kinuak ci zong ngei lo maw ko pen. En a diakdiak chairman pu le ED pu i bangci a makaihna mah hi maw. En tua ciang tena hih website tawh kisai themkhat ka behlap nop kiau ah, dena khat, ZIUSA tangthu cih khat mate. Dena chairman pu in gen ven, tua pen i website e-book sungah en leu cin maw, tua pen page 21na maw. Tua chairman pu gelh mah hi na, tua lai-ah a ciang a kisim thei hi ci maw, tua khat gen nuam ing. Tua ciang a nihna, tua i ngeina dante le bylaw cih khong zong maw, hih lai i print lo hangin ah i website tungah direct in ki-en thei maw. Tua dan in ah kibawl sitset hi in ah, website lian bel media storage pi a kizang maw. In Facebook bel amah bangci a hih media information direct a maw sharing a kibawl hi in ah, tua khat behlap nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, ED pu tawh kithuah pen bel angtang pha deuh ing a ci nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, ED executive officers tung tanu tapate mata kua in vok man zaw ding cih zong na kihemtuan lo uh ci ni in ah, kua in sabak tam ngah zaw cih zong na kihaza tuan lo. Mah bangah inntek bang kua ding Zomi Innkuan USA Board of Directors pawl sungah zong a nuak zaw sang zong om lo ci ngel in lungdam huai ei. A nuak ahi zongin, a pau peng ahi zong cih bang om lo, lawhcing mahmah ci ni. En tua ED pu gen van ahi zongin mataw, paizaing muh ci ni in Kawl tapau la a tuamtuamte pen executive officers te i khut sunga omte pen tua board thakte in executive officers a thak a cial cianga amau na ki hand over ding hi pan maw. Tua cianga tuni kumcin khawmpi sungah zong a ngen kawm le a ngeina mah bangin ah bylaw zui in board thak i cial hang a board thak in ED a kipan executive officers kimtakin ah amau i mapan dan ding maw. Kua teng executive officers dingin koih ding hiam ci amau i khensatna tungtawnin a hand over theih masiah i bylaw sungah kha khat ma peuhmah in ah amau tua ding cial ding, a cabinet ding ci ding maw, tua amau hong cial dingin tua khit teh hand over ding. Ahi zong board pen zing ciangin ah i teel khit teh board chairman, board office bearer ci ni in, vice ahi zongin mata, treasurer ahi zongin secretary cih pen zing cianga a man ciang ki hand over pah ding. In board lama possession ci ni in ah, zum a a kikoih vante, gentehna in chairman ahi ni tawh, traditional khat in ah board chairman le chairman hi bel den, tua nong pua keng in khan om in cin, den a bangci seal mata, tua seal pen bangci ding a tradition dan khat a ki hand over hi na, zing ciang tua hong hand over ding hi ing ci board chairman thak ding kua na hiam ah. Tua khat om in cin, tua khit ciang van teng nge le Pu Gin ahi zong, office staff na hilh cian pak nuam e tawm khat. Lungdam ei, a kuamah khempeuh. No mau teng i vang mah tawh i kipawlna tuni ciang dong manawt suak, a dingkip zo suak, khat le khat i kitelsiamna le khat le khat i kithapiak siamna hangin ah i maban limci toto suak. Tua khit teh tua hong kigensa mah bangin ah hiah ED pu le chairman pu ta le leadership amau i vision nuai in ah kisem khawm hi in ah amau bek i thuneihna tawh thu hong phialvat ci hi peuhmah loin thu le la khat a kivaihawm takteh khensat ding ahih nak leh meeting tuman lo ahih manin ah vaiba na en tangtang un la ci-in ah, vote kikhia tangtang in ah na khempeuh pen a tamzaw i thukimna ah chairman pu bang ama i thukim lohna lamah kizo ta leh kei tua lam hi lo mai veng mah tawh ka zuih kul ve a ci ngiaingiai hi in ah bang le bang le i kipawlna pen kipawlna neu ahi maimai, kipawlna hi lo hi cih tuni a hong kah thakte kirimai kik nuam hang. Tuate dena innpi a van neih teng tawh kisai in ah a nam in a bel ahih leh item 96 bang pha maw, tua tak ah a thupi diak ka gen nop in ah tuni in ah a mimal amau hong pai thei lo ahih manin ah tua pan a van hong pia khiate a diakdiak a i ngeina vante innpi lui pan innpi thak i kituah khit takteh, ngeina van bangci leh ngah beh ding cih kingaihsun kei napi in ah hamsa mahmah. In ah tua kawmkal lak pan zam a kimu zo vet lo, inn lam a ka vaikhak khak pen dollar 1000 bang man ding hi ci, ngah mah leng bangci khak ding ka huam ci ta maw. Tua kawmkal lak ah hiah, Sakol lam a teng a khualui phaiza pa Tun Sian Thang in ah aman inn ah a kep khat hong pia ngiat e maw, nikum a kinuam mahmah. Tua khit teh, tua banah hiah nung mahmah a hiah, Bowling Green pan a hiah Pa Kham Do Lian in maw, i a nu i hong nusiatna hiah genvai pan a luangphamna 15,000 kipia pen aman, hih bangah i Zomi kipawlna omna pen thupi sa lo mahmah ing. Ka nu pen a si ding mah hi, leilak a, lei a piang lei a ciah ding mah hi hang. Ahi zongin ah i kipawlna i nasepna ka zahtakna in ah TV letmat 55 bangzah man ding hiam, hong lu nuam ing, ahih kei leh inn pia ding bang kizang thei ding hiam, inn pia ding in ah ka minam a ding in ah khat teitei pang nuam ing a cih takteh, en kawikawi ngaihsun koi kisap zong bel tam maw, ahi hang a tawpkhakna TV hi hen la, tua i TV ah gentehna in tuni a hih lai a board meeting hong kah khempeuh bang mah tawh a screen ah TV tungah suaksak liamliam ding e, innpi hong pai khempeuh in ah, tua kuma hi teng kai ve, tua kuma hi teng kai ve, cia a muh ding cih khawng a zong maw, gimna le gelna om in ah, ahi zong a TV pen na gol lo mahmah phot ei ciang a tua pen hiah innpi a kikoih phot cin ah cih hi in ah tua lo, a tam manpha deuh, a dang tampi gen ni ci leng tampi tak un nam thum lian ah hiah nikum masa lam khon hoih laitak Sia Zam Bawi hiah, Sanggam Do Khup upa Sia Zam Bawi hong pai in ah aman Kawlgam sum 10,000 lai, 5,000 lai, zang lai cih bang nusiat ahih manin ah tuate pen van gil in ah innpi a kikem hi cih. Mah tawh, tua teng kong gen thei hen uh, lungdam ei leh. Wow, gamlapi khat ah media pu zong tu ven. Kam khat kam ning pau di ve le. Lungdam ei, genkhawn nong piak uh. In, media i cih bel i bangci ding i ai, tu laitak khuahun tawh kizui in ah i kisap mahmah khat ahih manin ah, zani Khaiboih tawh ka kiho khak leh hiah UID a talk show ka etna tungtawn panin ah UID a mukha ka hih manin ah tua tungtawnin ka ning ci in ah tua zong ei sungah i khantohna khat maw, in i activity khat pen zong, Covid om sung diakdiak bang a kimu thei pen i sep talk show le genvai hong suak in ah, a tua tungtawn a i sepna khempeuh kipromote thei ahih ciangin ah, tua kei sep man ka cihna hi lo in ah, tuhun khuazui, bangci a khuahun zuizia tawh a kisam mahmah khat le a thupi mahmah khat in mu ing. In ah tua tungtawn in ah zong i sepna, i bawlna tangzai le koici ding i a, mi in theizaw kipromote na ahi zongin ah, i gen nop bang, ED pu ahi zongin ah ZIUSA i nasepnate pulakna cih dan tua dan a kinei thei media tua mah i khah zo kei zong tua i ciangin ah i sepna thupi ahi, thupi mahmah khat in ah ngaihsun ing. Hih media leuleu pen cini in ah, tamzaw in i theihsa mah bang music te tawh kibangin mi tun ma tun kulin, mi ciah khit ciang ciah kulin, a hiang hih media pen misi hi ta leh, nopna hi ta leh, dahna hi ta leh, lungdam koh ding kimanghilh den, kimanghilh, kiko ngei lo, a koikoi a maw, hi kiukiau se hi ve. In tua pen nopna dahna hi zong, lungdam kohna hi zong, misi khawng zong ken gen zel e, biakinn khawng ah zong, siate tung khawng zong gen zel in, ken bel thuman thutak ahi zong ka theih dandan gen ziauziau in, pawlkhat pen in khumsa khol lo in a hiang a kisam ka theihte gen ziauziau lel in ah, in lungdam koh ding pen kimanghilh tawntung hi. Ei teng mahmah zong tua lamah piangthak leng ut ing. Tua hi ciangin ah hih pen dena i gensa mah bangin ah Zomi sungah kipawlna picing mahmah khat cih dan i neih ahih manin ah hih media lamah zong phungvuh zo tektekin dena chairman pu cih dan le mailam ah hong sem dingten hong hahkat un la, hih media tungtawn in ah phungvuh in ah nasia takin i hanciam zawh ding tua tha hong pia nuam ing ei. In hih Zomi khempeuh kipawl ziaizuaina khat le personal khat i sep khawng i kikom phial ciang pen nuam khol lo in ah ngaihsut huai mahmah khat in zong tua ngaihsun leng phungvuh leng cih tua lunggulh ing ei, ka lungdam ei. Sorry, den khat ka li, a thupi penpen kong gen ding khat mangngilh ing in ah, i tua i pandemic hun hong hoih a kipan Pu Khup Sang board sung pan a man, Sani ni tan ah sun 12 pan nitak nai 4 dong i zum i innpi hong honsak den hi cih zong ama tungah Pasian lungdam ko ing ei, tua teng hi kong gen, lungdam ei. I hun, sorry. I hun cing lai le lai le mate tawm khat. Tun tu tam board ahi zong, EO ahi zong, chairman pun bel tu zawh kha khat ciang a overhand pan di cin a yang zing ciang kitel le ko tua a hoi khem teng bel a tam bei ding maw. A diakdiak in ah a board member panmun nei lo teng bel amah a khawl di suak phot tua lo ko hi, ci se leng a EO mate a nasem deuh teng bel kha khat khit a ki overhand di hi in ah. Genvai pen tawm khat ka gen nop tun gen kei leng zong bel kilawm sam in cin ahi hang. Hon khat update di om maw, mailam a semten i theih ding ah. 2013 pawl a sum kidong pen 15 khat bek ki update maw kei theih dan. In ah tun a don ngai kici in ah single khat in ah lua ngai seh ciang nga cheuh le tong se. Pek guk ta kidong ahi ve. Hi in ah ahi hang en i piak dan ah a percent te a pia maw, nizan le ni 80 a cin kei leh a full a kipia lo cin. Nungkum in ah, nungkum sawn khat vei ki update 15,000 tawh a full kipia in. A hang in ah update hi leng ka cin a tun sum kinawh dol lua maw, mi hong nawh sih lua cin hi. Nungkum, nung mahmah June kha ni 8 ni a i deadline bang za siang hi in ah. Tua bang i ci tuat cia teng khat val, teng khat le a huampi a 60 val bang kingai ve maw khat vei don ciang. Tua hi in ah local ten ah admin fee 5% la, ZIU 5% la khit ciang teng khat le 50 kim bang, 45 bang cian thei cin. Ahi hang tun a be i don zawh sa cian bawl kha khat zong sawt lo. Zan ni zan mahmah i don sung mahmah li le nga hong kizom det a daih ciang a. A sawt lo a tua ki overhand mah le a thakin a don lo a phamawh maw. Tua i ciang a i theih di genvai tanu zong tampi om i ciang a tua i don nga i sum lua nga i cih pen tawm khat a mawng i laih kul di maw ka cih ciang i don thithe sangin ah single khat in nidang in a lua nga pek guk i seh ahih leh family khat in ah tamasa kim a pia leh pek sagih pia ahih leh pek thum maw pek li maw cih khat bang update to thei lang tampi don thithe. Hong kidon se pahpah zong tawm khat nasemte ading nuam di cih tua khat a hong bang un cihna kin tua khat om ta ciang tua i sum donsa a dena Pu Zo Tuang gen teng khat val teng pen a sem thakte na tua len suak di cih mate he tua sa yan tawh zui a hong don diu kisam ding ta ciang dena Pu Do Khup ahi zong mate Sia Lian ahi zong cih tawm khat kei zong ka feel mahmah khat hi in ah. Bang ci hiam cih leh ei pen dena i gen gen ciang a pen Kawlgam ahi zong in ah mate Europe gam ahi zong in ah kipawlna khempeuh Kawlgam bang ZYA a kithupisak mahmah hi in. Ahi hang ei a pen a gamdang om ci di hiam mi khempeuh in zong langmuan hi in. Lam khat pan siang gen mahmah leng fund tam i sang a tam het lo ahi ve. I genvai tawh en leng genvai pen 13,000 bang mi ngom ci pak ni maw active member. Hi in ah tua nung tawh tuat lehang i maitam ah ci mai ni, zingciang tam diang paite i theih ding a chairman ahi zong, ED ahi zong, board teng khempeuh tun 21 kitel ih ciang, 21 sungah chairman, vice chairman mate, tua ciang secretary, ED cih teng bel a kitel masa ding. Tua khit zawh EO kitel khit banah tua panmun a len lo peuhmah in ah ei kivakna tek maw, kivakna tek gentehna committee tun politics zong i om, tu tam bak i om lo ci ni maw, tua deihtaka gamvai le zong a kipia zo ding nih le thum, tua ciang fundraising a le zong nih le thum mah hi din, sem takpi dia maw, hi a min bek hi lo din, tua ciang meeting khawng zong gen mai leng lawmten bel hoih gia din, kikah mahmah ci mawk in, kikah het lo kei theih dan maw, pawlkhat bang phone pan lut in, ei hoih ei ci in ah, en leng om nawn lo ziau in, a taktak a i pen i gen mai leng tun i candidate i bang 60 val ahih ciang maw, tu le 21 kitel dih ahih ciang a, nidang a a beisa i ED lui Dr. Do Khum makaih dan mah meeting tua zah ciang a kah kei le ama i sa thu din mate i mel ai dan banga om to in deihtak sem khawm thei le hang tua le activity tampi tak nei le hang la kisem zo ding maw. Bang hiam cih leh a pen kipawlna ahi hanga biakna tawh kisai lo. Gamvai tua dana i Zogam a beisa bang 2015 bang ci leng men hong cim gawp inah a sem luite zong hong thahat cin uh inah mi a Tesla kipat amang mi na ho uaih cianga gentehna i sushi bawh zaw deuhte kiang pan ei zong tulaitak bang stock minthang mahmah ei maw. Yang stock millionaire te khat zong khel kei leu len kei theihte bang maw. Tawm khat bel zong lah amau un nai lon cin ahi hang a pualam paninah bang ci dia min ama dinga i zot theih ding ci. A sum pen zang mang ni ci lo ding kipawlna lian khat i cial a piang thei thuai cianga teng li teng nga ciang bang pen general fund am kit gedel dia. In tua banga Zogam buai, Tonzang buai, Cikha buai, Kawlpi buai i cih cianga zong khah lel dia pawlkhat ten sum mawk paih zong ci kha mah ding. Ei a hi tuan loin ei pen hong kitel in mi a dia nasem, mipi a dia nasem ang kitel suak aih ciang maw. Tua khat na zadah tau zong tua khat ka lungsim khatah veina ci diam, Even Do Khup gen dan bang khat manah i awt awt kei sam hanginah i lot khiat piana i hih pian kei le bel mailamah zong i volume khat in kiamkiam khat in cin khat tawm khat bel mu i kipawl dan maw cih. Tua teng gen bel bual hi dingin a dik lo am le lah hong maisak un la i hong pau hun kingah nawn lo thei khat hi ciam te tu. Cih khat tua in cia chairman pu lungdam mahmah hi. I ote hun tua ciang idea mate hinte mate i di pu. Om nawn lo. Hai. Ai ve, om nawn kei le lungdam ei. Eda media pu cih takin maw. Media te zong lungdam ei. Cih takin. A khatna ngah pai ngei. Ena beisa tam lamina newsletter tawh printed ahi zongin kibawl in. Ena hong tu times tak ciangina media ta nupi pa in talk show lam pan ni ci, kum kipat cila kipan ama ong fa tawh kei zong talk show moderator dingin a cia ong deihsak bilbel ai ciangina bangbang ahi zongin thu tampi om te hangina a tawp dong pang ni cina 30 val deuh mate. Talk show episode 32 ciang kum nih sungina kibawl zo ina, tanupi pa kizen mahmah cih ding hi. Tua khit ciang moderator ka hihna tawh contributor teng tawh zong vaihawmna khat peuh ah mangpang khawm diamdiam in lungdam ci ni ina. Tua lo board thu ahi zongina report nam nih om ci ni maw. Board member sungah a nuak om kei ahi zong kithutuak ung ci ahi zongina Pu Mun Mang cih takina a meeting a man takin kikah kei ci ahi zongin mata. Tua pen report tungah YD te cih dan facts tungah maw data tungah nana etsak un mata. En tuna diplomatically report pen report hi phot hen la ahi zongina tua report te data tungah lai tungah limtaka kigelh ahi ciang tua limtakin na etsak un. Tua hi hen la, tua khit ciangina tua suggestion mata kipawlna hat semsem nading suggestion te zong thupi mailam hunah board thakte ina deihta mangpang ding uh hi cih tua. En tua ding teng mah zong zing ciang tel sawm ni, tuzan na ngaihsun un la mata. En kua tengin board hong makaih lo hi ding hiam cih tua tengin tua EO report tawh kisai dotna thum ciang sam ni mata i hun hong bei hanan ahi ciang. Kuppihna dotna. Ai, Sia Van Lian, gen ung. Chairman, kei a hong ka ciapteh om diudeu pian ina, hong gen samsam ning ina. Khatna lungdam kohna kong pahtakna maw, na hanciamnate uh tua ciang i report khempeuh zaknop lo mahmah, zaknop deudeu mahmah hi, ci ina ka lungdam mahmah in tua lungdamna hong ko ing ei. Tua ciangin a report number lina, Dini zong chairman ina a mai report nang gen ina, a biakna lam pan ina kuaman a hong pia lo cih om ina, tua pen hia number neu lina maw, laimai lina, a tua pen lungdam mahmah in biakna siate, biakna makai lamte tawh nong kiho theih zenzen uh pen lungdam huaisa mahmah ing ina, tua nangawn a hong kipia lo hi leh tua sang a nai zaw lai-a a bil gei vuah hopih ding hinteh. Tua pen lungkia lo ina, tua pen i hanciam ding hoih inteh ci ina ngaihsun ing. Tua hi ina, a siate i zong, a upate i zong kician lo hi leh a mipite hong pil leh i siate khong ut in ut tak kei leng pil lel ding uh hi. Tua hi ina ei teng mah a mipite maw tua pen, Hong lungkia kei un la, minam cialpi hong bawlpihpih lai un. Tua ciangin ah i dena chairman gen ka lungnop loh khat pen, tua dan kicih ziau tawh ko siate haksatna pen bang hiam cih leh, pawlpi tang hih zah hong pia ni ung a ci ngam ziau sia tam het lo hi ung ei. I pawlpi pai zia kibang lo maw. Tua ahih manin ah upa meeting khawng tawh hoih taka kikup ngakngak kei leh, siaten ko thu a 100 nangawn a kei bang lian hi leh kong ci hang hong pe ngam lo ding, hong pe thei lo ding hing. Ahi hang ZIUSA in ah vai lian khat hih bang nei hang ci-in ah lai hong pia leu cin, ka upate bel nak lawp mahmah ding hi. In ah Atlanta pawlpi pen a kician sagih bang om ka hih manun ah, 7000, laidal sagih hong khak le cun 7000 kingah ding hi a tawm pen maw. In ah tua pen Atlanta bek hi. Tulsa nak na sen mahmah hi uh teh maw. Tua ahih manin don khat in ah teng khat nak ngah mahmah ding hi hang cih pen lamen ing ei maw tua. I thang pe nuam ing ei, makai thak dingte, makai luite zong lungdam, tua ciang mah nong patpih uh maw, tua pen hong lungkia mahmah kei un la cih khat tua thang pe nuam ing ei. Tua ciangin ah ka ciaptehte sungah hong gen suk pak leuleu ning ei. Laimai. Laimai giatna maw, laimai giatna ah Zolai sitna ci hangin ah, hih ciang i lawhcin lungdam peuhmah in ah, in o Tulsa sung maw, county sungah, tua pen hih US bup ah bangci bangin ah maban ah hih zatote, sangte, a pai ciangin ah language i teel nadingah om zel in, tua pen US bup huam in ah bangci in ah i Zolai zum innte ah maw, zatote le sang innte ah bangci gam kek zo ding hi hiam, state tuamtuamte ah cih khat, a diakin i tamnate bang ahih leh cih khawng zong tua bangci bang lampi om thei diam cih hun a ngen nuam ing, nong vaihawm ding uh maw. Tua le encyclopedia pen tua i thoh zawh nakpi takin lungdam hangin ah, hih pen a lak lo hi mawk in ah, khat bek hi panin ah A to Z om lo mawk e. Tua in ah a Z dong cik ciang thoh zo ding hiam cih maban koici bang hiam cih tua hong dong nuam ing. Tua ciangin ah tua pen kei theih dan hi leh Sia Pum nang gelh, Sia Pum nang kaihkhop cin ei a thoh hi leh copyright pen kua in nei i hiam? Maw, en tang i hiam? Tua hi leh copyright en tang i hi leh a kaikhawmte kiangah gim man piak i nei hiam cih khat tua hong dong nuam ing. Tua ciangin ah Facebook pen denin i gen dan hi leh a bawlcilten tu dong len lai suak in ah en thei mel lo hi leng kilawm in, tua pen ei min tawh a om khat pen en i theih kei mawk leh cih khat ka lungnuam het kei in ah, tua bel hoihtak i hih ding hinte ci-in ah tua thang pe nuam ing ei uai. I ki-anana cih pen lemsa kei mawk in, kipawlna tawh maw. Tua hi in ah i Facebook mawk pen mi khat in hong control ahih leh ka cih ciang a kuakua bel kithei khang in maw, ei sung na om vua le zong lamdang na sa kei un la. Mi khat in a kipawlna khawng control cih khawng, pawlpi min tawh Facebook khawng in ah amah kiang control cih khawng bel kei bang hoihsa keng. Tua hi in tua khawng zong hoihtaka siansak ni hoih lo hiam cih khat ken advice hong pe nuam ing ei. Tua ciangin ah, media lungdam ei, media talk show pen maw, i takpi ah Zomi thu kan mahmah kha kingaihsut mawh lo hi in ah, kithei het kei, kei zong thei vet keng. Tua hi in ah nong gente uh maw, talk show nong gente uh pen update mahmah hi. Tua hi in ah, tua i update nangawn, nong gengen nangawn uh pen hih zahta bilbing mawk hi teh bel hong gen kei leu cin bingkan dih teh maw. Nakpi takin ah lungdam, i chairman pa hong thugente, online ah tua comment khawng nong dawn kiaukiaute uh zong, tua khempeuh pen leitung bup huam a dingin ah na khempeuh ah hong update hi uh teh, i talk show pen nakpi takin ah kei bang tha ngah ing, kei bek hi lo in ah a view na en leu cin maw, leitung bup in ah i mipite in ah hong lunglut mahmah hi cih tua lungdamna hong ko ing ei, lungdam ei tua teng. Lungdam ei, media pu mipil nih ngah ta ci. I di pu tua Sia Van Lian gente na dawng nuam hia? Hong dawng in la maw. Hia, Zomi Cialpi bel kei bangin zong minam brainwash na cih dan lamin na laksak kei uh la mata. En siang gen mahmah le hang minam le naingan zi, tu laitaka pau thak mahmah khat ana, men ong lai la teng khat cia. Tua pen hih pen naingan zi hi lo in naingan a yi cih khat hong omsak se ve maw. En tua khat hong hoihsak mahmah in, ahi hangah ei a pen ei Zomite, kei ka bang i ngaihsutna, ei Zomite in pen naingan a yi sep ding nangawn a kinei nai lo hi ci lai kai ve. I gam mahmah om nai lo pi maw. En i gam i cih ding pen, Zogam i cih ding lian pen om ci lehang la om thei in cin, om lo ci lehang zong a kinial thei ding dinmun a om lai, i naingan a zi ding om nai lo ai cia, i minam vai mah maw, i minam vai mah hong thupi lai dan suak sa ing. In i gam vai ding pen, koi teng hiam Zogam ci lehang. Kha, tun nangawn in definition hong pe ni ci lehang. Tedim le Tonzang ci lehang la, hua Kali a te bangin ko Kali Security Force, Defense Force na hih pah nung e le ci pah di dan hi mawk e ve maw. In Tamu lama te bang na lungkim tuan lo leuleu ding ci dan khat in. I gam lian ding pen om thei lian lo, i minam vai mah maw. Hong thupi pen lai ei takte bangbang ahi zongin ah, i minam vai tawh kisai in ah, cialpi ci hangin, cialpi cih takte bel Pasian thu bek a i zakzak mana Pasian thu, cialpi cih dan le Pasian thu kigen nading kisa kha le kilawm maw. In na hi khin sam lo dan hi in i kammal zat tua ciangin ah i minam tawh kisai kikupna. Hiah ka kianga pan bel minam lama zong piangthak ni a ci dan hi in. Amah bel pianthak uk ci takin uk pen tu lai tak. En tua dan hi, in tua tawh kisai in ah, mailam ah den a ka ngaihsut dan in a sem a bawl ding ten zong local base in maw tawh, in local base in ah, tun sia teng bel, USA gam sunga om sia teng bel a thu ah, a kizo pian ta hi ci mai ni in maw. In tua ciangin a tun local base in hi, base in hi in a gentehna in ah hih Forward bang ahih leh Forward Zomi Innkuan min tawh hi dingin a Forward Zomi Innkuan makai teng bek hi lo ding. Forward sunga om Zomi a ut khempeuh, Pasian thu i gen cianga Pasian thu a ngai ut khempeuh, nang AG, nang RC, nang Tuiphum cih om lo a i kikhopsak theih danin maw tawh, tua khat danin a pai lehang hoih ding hi cih tua, i sep zawh leh tua hi leh i minam vai, i gam vai bel ci nai kei ni, i minam sungah kimin mahmah ding hi cih tua.